Miyobono mwanju muliro Ndizi TV soberete ni mambingi ya chitariki ininkianda muthinyino yo muthino mutangani omwaka wa 2023 ritukuneria Jumatatu ewikine ya kabere yo mwaka wa 2023 no kwaria ni asomoroberi bwensa kebono mambia karuto semerete na kwabo kiruya na yeni gotagete kwiroberi ujase kibao kyabo sembalo konyaba ikire kibao kyabo banene tutu ikire kibao gete kyare nturu ready to ikire na toko tena bono to iketo chakiro moroberi bwensa kebono mambia karotia itride kese do shinsa 12 chabon mambia mwachi burendo se soberede na kosemeri wetu na ngwatwade de ikendi ya wengia na ande tuakware na semambi ya boniga sara bono dende tiatwariga ni mwanju mulia semambi ya boniga asenjira ya bene abe imeyo moroberi bwensa kya bono mambi pia mono kigima mwanju muligereria tukwareganie bene asomoroberi bwensa keli tukoneria Jumatatu ene wiki ya kabere asumutinyu mutangani omuti mwaka wa 2023 bado nigo tole new year ekera bono to kwaregania senjira ya bene tokotebye nga soani bikuruto soani chibuti akiagera oyo noro muruberio okobogoria mashabiki mwensi kuro chinsemo ao nambali motali ko yuke Gusii kolende mwanje to muruberio yo mwensi twabaleganire bali morase county ya Kisii Nyamira nechi county chonsi asense ya Kenya igonye kwabokire bya na ke weekend yako irete weekend nentambe manganare okorekana na mange ayande nigarasa magazeti yeli tukolero kolende na mangara koregete as weekend yaitete bali mwachete kanisa litukole Jumamosi mugasanga na bakristo bambamino tobareganye bene bali mwarenga sechimisa nevirisia au litukoligoro tobareganye bene na bali mwarenga litukole Juma mwensi twabareganire chidini chonsi mense ya Kenya moigwe nga mwasoire asomorobero lyo taligo chora gusutali kweberereka nigo tutine ine imara ende nigo tokorengania twensi egeratanyore getalige isaine ntuntoliko baganga yayo yo tokomwekenene oyo tomwegeke nigo tobigete tobwate gepimo gekwenda asobwa mokigima tolikire bono mambia otomanyenga nkayigwa tobwatire kurwa chinga kechiga ngayogenda tokuyaligane kurwa chinga kechiga na ende nga kyoro cyo morobero bwatete igabo ase TV yao na agali ase mitandao wetera ase simu yao ye smartphone twakwaranire kegima inchino yo minto asa otwanchere twikire iga ase studio na eno kwigena weito unambiyole chinga kechiga cheri tukole Jumatatu Joshua Uta ne producer yo morobero bwensa kya oyo bokira ase mambie enena kegima go se mambia na kwaene kyabuna onsingo yonyorore wetera ase nchira ye mitandao wetera se TV yao mwao gabo elio chibicha na kimbu yachire nelio ginko wekerarire asenchera yo wekerano kigema yo karibu sana nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter na ngebuna botamberi ya Brighton makori ngukwarene asenjira yabe bono ngote na tobe naye mbako moire boni gento korano kuire simi yawe ya koboko otorikere SMS ya otenga kyoto bwate kayoto bwate koru nande ngakyoro bereditko liago asiritko lialero nimetena alitukura na lili chiro rajambiri ekokorekana ase county ya Kisii ego bantu babo kira bande baikira ase chiro abande bano mwero bertuja ase chire yabande mbono bande tuja ase bibago biabo asiritkira gotwakora na senjera ya bene ototebinka yore kwetira sena mbera seskine ura abuna botena aya injenya gete kurwa sensemo gete ni ona bokira ni gondo bertuja ase kibo kyane litkola boy gunyora nantora sensemeri ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boy sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News gonyora chinga to tweet @Ndizi TV News ekegera na lira manya manga rende tokoraka na isko ya Gusii na manga akorekande weekendi intwaroche umurai umukonyi bomurai bwense rigatiga shawa ekera umiranete na babwatani kurwa se county ya Meru anekra ndete kugaya na mangana ali konyale gatia ba MCA no mo governor bo Kawira Mwangaza nonye senate ya tukuteretale na Kawira Mwangaza takere ko ba imbijiti korende umukonyi bomurai bwense ni gerede bagali ali abene oikasense merina koranga kibao kwana na ko Hayon Hout esumunweke Nyamerero osiko koromo chando liba bwatana dia sense meri we wantu araka katika shawa Sara ano manjumuriga kare kwenda wikase tuna kya Mount Kenya akati abuna nensa go sabera amo no murai bwense ndege nabo yako ketiga bokia yako keti aba Kenya abande bagatwara chi mixed reactions zebi ebirengeri awa konde na te abuna ngenya go sabera ntwaro je murai bwense no ara sense meri ya
anze no bara sense muranya nyuki anekero bandete kukwanda bokoreri bwabo karaba wasiri barali principal secretaries barali amona barayi banda bange barali kukwanda bokoreri ndwarana murana ne council of governors na umurana bagabana bande kuru 47 ayo na aragenda tokorkana sense itu ya Kenya bwo sara entrojena aba bari batara uchi county jabo no engoru kuria kurinse machinde mpaka ndata kure proposal bana chi county ment kuru 47 baika 50 na isato 53 bono tukumetina nalo jabo kusiba kalkobuna guchero nero gosi tena gucha teyo tiraba si propose de yo lakini ndo jeno mobunge machoge charge ali famiruka na kwana tiri mono obekire propose into maitire na gosene karo bine bimonyo biro asensi itu ya Kenya bani na rocha yo asemitandao na nyaroche somewhere ngotena ngo ikase studio ninkoboli ntorochi monyo mbigendreta gucha county kolende kera iki threshold iliyo ganeire gosama chikalia ganeire amaganio na marago aliakoba enseme we county Okomboy na baranya proposal ke weta onye kibikire lakini nerina boni gateyo korengana na ya ena chirija sijirije proposal sejiri bawo teyo na bebe ke ngakiri ya BBI karo ya lengoro bubasi tarengo aso chikona chokoba koba ibere gusbada bubasi nene ngakiri karo BBI ya lenge bunga ya kituma saba no ya lengoro nande bantu bakora ngakirende bubasi tayo kono korengana na mangana ya sogete na alina guja teyo county iwa bodende Into no Bogusero na ndengo gotwegerera anene nganeli yonde mwaka bosira ngwenyu yoro munyakiro orioro munyakiro base county Nyamira sike mukirkia bagaka konde ni gale general secretary asike mukirkia Gusii kansa wedas na hankoro tutara mangana sana ekere bintu biachire bogeka kanande wigeye nekagire amatemu gosokare ekera abantu bari bakomakia amane barasike runde kenene kwene kibina amatemu gonyabwa tokabare wiki eyiga gosekera nyadega ko bagokora bar marking wasiri bobo mangana wejiseme sekeri majo anyairiro murai wensa nyake umusaza nere anyabwato ke wikeye bari bakorete klasi 12 basemerete amachibu abo na bayiboli basemerete amachibu abo karwanda de kuyarigania ochi asetam entangani eno kwegena gwaito buna mbage serigia amyakeli ne balenga se skuru na ndibaka ya ikaransa ntwarochi mamochandos manene no kwegena gwaito ngana chegosoka bana baitu baete with flying colors igobana semambe yabono tutumere ujumbe buno minta kuburije ototebinga uko wapi unatupata ukiwa sehemu gani county keyole nsemo keyole na obaisiko yense ya Kenya mashabiki tukora team diaspora bakora wano munyakero Kennedy Mirieri Gisemba yabusipireno ntita Caleb Mwetui Divina Onkeo na banda bange balimo genda tokotobwatia asenchira yemitandao balimo lisiko yense ya Kenya New Zealand Canada Australia mpaka Colombia maatento bwatali shabiki kora chinse chiria yoto wakangambia mono asibutambe koba amashabiki Eric Baraza good morning how are you nimaitenga nogendrete kubwati murubire bono mambia bila kumsahau Moswat Felistas Nyanchama kora chinse mocha omusocho good morning baba Keystone Chari na entulio kwebe kora chinse mo chamwa moriango egotoka ime yamenyinkwa how are you nimaitenga nogendrete kubwatia umurubire togo cha chinse mocha nyanchwa ntobwatali galito Daktari Nyasimi good morning how are you ntobwate wakili Jojmo ayona mashabiki eto agenda tugeka ntobwate Chris Arogo kora chinse mocha marani ntobwate koro alibo sansa ya Moses Vini koro ansemo ya raganga good morning amashabiki mwensi Edwin kora chinse mocha ya isena egotoka ime ya nyalibali masaba no mwali musagine nero na koro chinse mecho iko mwensi pia selibwa Sophie Motangi Kemi ntora kweba naye kora chinse mocha Nyangongo asokugendra gutubwatia ayo ngati ya mashabiki aliyeito yabo Bajela boy yabe sanitizer mwensi pinto liko baeba twabaliga njebene ndokweba mashabiki nari twanyora maji koro matongo ambassador ito koro matongo nabo igokorwa gesonso na Dismas Yokinyi na no ole Hon.Vincent maina kurujisa abajeri yabo sanza PH na no mashabiki tonsi ndoko yakwana mwakana na nyora
kurujinse mochiri chia nyamache ni ritaria ya china manyona ne bengi ali KCB kana ratara ni kurali ni kintu bigenderete nante irita ngorinyorande alifayo ngorinyorande de tokwana asembe umbono wenda utoma uchumba yari Gusii arotari mange usine to erete ya to erete weekend ye nantu sabone to erere gochesa mutukare bosi apart from mangana ali nya tukare bobasi ali anthrax jabete ikare over anthrax mbanya te boko ba sense media bari babete bari nyagitari toko basabiro kubwena kwa bwango na inwekero noko nyenye ngombe osekero mwarritari ya berinde kurara nkiri munyagitari mutebi na ya igende kebono ngere heriti ngere heriti kabisa nande kero ngombe ya kure ebwate chisaini ngombe gatoro chisusubarite igenchira gete tiakwayirira enyameyo metho no nyankuru akure Soi South county ya Nakuru ayomo alikufa na abandi barasi chinyagitari kunywa supu kukula nyama enga ya kule montoranga ya nasara libagatogo tinde kawasoto kwenye tuguta tigatolie tiga yara pimwa mama ya korore ndege taulie kingerekia nara tena ga kisara kwebire utamba nyamweya ndoreba bono tiga nsome SMS ya nyamweya kuru utamba mbabwa buya nigo mokongo kya sana ayena sara mono amagaseti mugo chambwa very smart Ndizi utamba ntokoruzia ororo nonye yakuru kunyamweya kurujise majiri je utamba nimethena bono nyamweya no nabanga abo bagotorigererie bono kabe ambassador tenseme na intu abakwaniri kogosoka no yisiko bateina Ndizi TV anena somoro rwensakia mbaba maiga semambi ya aboniga ensakia Madam Sara na Brighton Erikimaena Rusinga igale omwana enkangumu abantu ira abarwaire ade abantu ira abarwaire bagwene Jumamosi gospel embassy chabere kanisa ya Pastor Peter Murwabe PAD stadium nyanjwa egetajo oyombiye manone yo ade abana nere Erikimaena ereni garote abana lende na kurwense meri ya Rusinga igale ade abana yaya abantu bagenda ase Pastor Murwabe alia banyoro kubwenigwa baru okugera kwabo nande bagweni umbia mono kero ndete kutubwati Erikimaena ekorujinse mechi ya Rusinga asemambi yaboni bia mono sana mwanchu muligereria sobwango tiga togende torore mbarabia batulikere chujumbe uchagaiga se studio kwene kya buna tuko pamoja korobono iga mpaka chikoraga chinsa isato chemambe yabona nyoranga na mangale nchira magazeti ntucho kumanya sobo ime na sobo lito aliaire libagali tangani asenchira yobo ikiranu kigima otaragendo chikwenyorere gazeti libwanchete aseli chikulia lero lia Jumatatu waigo koragense moiga ntubwato mugani itase studio wochagototebia mange igoro ya siasa na magenderano na aralia ya barochi bagendete goikirane gosebara buna barai beigwete nga bagendete goikirane chira asaba menyi ayone kere koragense ya moiga weekendse manenu ya bono mambia kero magani acho ikase studio basange no yominto Brighton kolende kulile wetera senchira ye mitandao ndo chenga Kristo Rina na Kristo yunge kora chinsa mocha Westlands Nairobi akondikira gochagaiga WhatsApp agontenga Brighton na Sara bana maminto tunawacheki sana kupitia YouTube asijui kama Facebook tuko kolende ninge netenga ntole asinsema ya Facebook na haruna bokoenda otoligie wetera igabo nindo chevalini bikoro ku Mountain View akoteba niko ndani nisha amka na bwana yangu akoro kwa Ronald Ngala abana Michelle Chantel na Gifton mwensi P abaralia bandizi TV tokobanalia maya especially Brighton na Sara asante kwa kazi nzuri bia mono sana Samson Oroswa na ranko ligale kwa chinse mocha abu machoge chache akoteba good morning, happy new Monday, happy new week and happy new year to all of you. Mbia mono notule pamoja mpaka omoelio chinga kinere Lydia Murakura South Mugrango tabaka akotebanga tuko ndani tumejaa kwa mpango mzito ensakia Jumatatu tuganyereta magazeti na boigo omugani bweli tuko lia lero igona yeto besoko tuko maega tome ujumbe yao andonsia soko tobwate korwa egere tumanyanga tuko pamoja
mambia ekatuchi gochaka sense moyenge chomona magazeti gokumanye kigenderete na ayo nyora ngatura tigwa magega iko gendera gotuma ujumbe ya semambia bonenje ngorasiumia sense meri ya Facebook anewetera Facebook ya ne ndore na Charles Rongo gata anasema kondani sapron saro kosa kurwasisa moya sauti mogirango na onde miyensa kya keri Esther ngorojinsa mujabo basinya boterere Morio kana mama Mary Nyarangi Mahab Ibrahim na bana Clinton Alfan na Eugene Brighton Kabedo Shem kurwa matune skimu nero mwana we skimu bwa kire buya engineer Kareb I'm right there with you kurwa nyantrago ibeno Kemi Sophie Motangi kurojinsa mojiri chia nyangongo adena morning Brighton and Sara kurwa nyangongo junction bwa kire buya imambia ngia sama sabiki onzi and TV salimia Joshua Auta Joshua umesalimiwa kabisa na Kemi Sophie Motangi ile kwa watera maiga yo na maoko abere nara gorokuna Tom Mosomi ebwa kire buye kurwa mabacho nya Iwa Nyamira to dad Mosomi Umura mama Agnes Mukeira Winnie Masiko Adhiano aramo na interest kwero ndabu kura magenje mbake kenyero kya nyagenge niko ndani kama kawa kama kawaida Nyamaiya Prenda anasema ya kwamba no aramo na interest atubwatia senjera kabisa tariko suka mpaka tuakoro moroberio yo hasemambi yabone endo Ndizi TV News Digital no turaro tuasoire kabisa kwa mpigo ndoche ekiongozi Safanaya Onserio agotebanga korwaria nabonchari mark me present ana embusurengia no mogaka usoro good morning kurojin samachariana no mongwara naro kwa Josephat okweroka umuralia korojin samachabo nchali suneka na ni mete kwa bokiribya asemambia yabona na mashabiki mwenzi kurochingongo ao asense ya Kenya ndonse sumutubu watrite kurobono mambia negoto wakambi yamono kirage biyamono ya bene asokoba mashabiki amegenwa asumurubuli bwenza morning Sarah and Makoli happy new year mashabiki onsi Oimos Edvini korujinse majiri chiakyo. Mbia wana mashabiki te karma nreto maji SMS chito bone kato kora check to manga kimwa bokira na kimwa chakire wiki na intwe kana litoko ka. Gendra utoma uchumbe ai nyinge goja studio kato anyori intwe ka sieto na kwa yasoma. Kikora ka chinsa jiri magani auja ka chakire nse ya magani jira ke 15 magani tuna chiko cha mapema ka studio lero tuko morekere wodi ya Bogusero. Bogusero ni gotoka se ebunge ya kitutu jaje South. Abana tuko morekera umwe msiago janera to tena ngakia bekire ase wodi yuna nga kyarenge the asoba koreri bwaye rituko lyalero mambi bono mambia iko kagocha iko nagotebira rere turase wodi ya Bogusero iko toka sebunge yakitutu jache South county ya Kisii iko tomoja enkwanera benti mukabisa ne kara ujutena nalya Robert usena nalya korera sama tukemia obisi edina nalya Robert ko korera abantu baye be wodi yo ya Bogusero igombia mano mwanchu muligereria bono turaika sense mwende ya studio Joshua ratutebia bere igatatu ekartoche kuirana yareganie asenchira ya bene kyagera nigotoche kuirana sa magazeti elitukolia lero ntokotebingandireria limbwate ndireria yo mto Brighton ya bwatagenda gutuma chujumbe ye nero Ndizi TV obwansu bumusi Ndizi TV obwansu bumugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botubo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukane cirange nagwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuli citico cisink n'ebindi ebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzuike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma gwari ko baba nyomba ibo totally igo bai noru ko ibo bai gwete para ni ba karodireka mundu myaka yonse na bakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa oli olengo mochakano nande na ruro na na ura bagukara na kana wone ntukwate challenges ikira babira ababarwalete no mosigo amabira nande nimechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburuire butamanyikaneti gwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinse sano nibere nikideke komunisano chiamogaso Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Gimana no maju mulai kalau tuh orang sense mirende ya studio tuh kira ya masa ya mereka sama si tukuliah orang terus SMS sino untuk tuh rasome makasih tiaket mau ci soaro kira mana ada uji tomasara naroje mau kawan apa county ya Nairobi jadi nusul sekaja kakarotena ya para pembawa dia segi katia ya nomor kau ibu merague segi tei adana balik mau nyakobeke mau nyakobrukani amace ne ske Nino mo endrete konya kukwane mtu bitei wakati parwe wa kwana ine nala tena muchu Nairobi oika okoroke orosi ona baba chibato confuse ngebore nda bara yabana ba kaba mojinga ibali ane kansar ko yakwanda yuri tukuriyo iyo mbaiwana yokora mtu tigachi sense moyae bashumuliria tigatukwirene gwikasa magazeti iri tukuria rero tukumenyenga narariaya ari ase chimesa chitogaiga ekarumba gazeti ya The Standard na inche ni gomba gazeti ya The Daily Nation lingana ali mwamuri ira gazeti ya The Standard ni goro ya Raila Odinga ekera karagate aba buna murayu mukuru gwinsi ya Kenya Uhuru Kenyatta nigo atigarite ko basensemo ya Simiyu ra umoja wa ni Kenya ekera kwanta mangana yubono niga atwade birengere use mixed action se birengere ya saba Kenya ngakira ira kariko kwana igo Uhuru no ara sensemo ya Simiyu usitaye kera to yotena murayi mukuru ngoru arenga sensemero no munyakerobo wekabono ingane ndira mekano sina rweto gustara rwaro so tanga zirukuro kondaira nigenda kera ya Kenya na yaya
Uhuru Kenyatta no are asa bo mabwasi miuro moja to stay yani wako chikomenya ororo ekrate biruna abantu bari gwaka bimonyo buna obumobwasi miuro moja bwa bunikire ni gorera bona tete buna obomo ni gobole intact nande ni gobo chikwana kimna gosuka bole gochibosio ekarbo begete miroberio aw inhara iro bolta sebeji yentangani ekaraso munubeke nyamero barigete na daira stairs asimio with the ur claims yani na awate abuna Uhuru Kenyatta no arasa obumobwasi miuro moja wani Kenya yo naro airo bolta sekaseti standard lingana limuhamu hoya sebeji yo nemargete na ama kweli ali abendere kwene kwa mysterious deaths osama kweli ali kwene kwa orogongo rwa Gusii nigo ya rekande buna nigo bono airire account ya Kisii na Nyamira otatu aresiko asinsemo chinde egrobono bakarote abuna okorora buna okorwara kwa bongo na kuko irire ebikore bune ebigokoreka asebono baboririe osebyombe aho biyesogena otabuna amangana yona takirikurirwa se community erikokora omochando oboboiti gochasa matuko alebosio yani gago jamaega korwa sensemeria obasi ekarabana babere banyate bagoitwa na ise oyi kiabete bagana na obongo bwaye nigo botaringe buyake kunde batena nidengane takirikurirwe ndegokora omochando gochasa matuko alebosio roboti nigo banyarte roko bwato kwa buna ense ya Kenya nigo yatemira ke go protect go sikolinda abana korwasa mangana ali yo go korera bobego sexual abuse osamangana sexual exploration go samangana ande kolende experts bande batene no nyo roboti rwanyarte roko bwato kwa nigeta kire miroberie be kubuya gukora obobe abo abana ba korerwa sense yaito ya Kenya bakatena no global ranking ose korangi go gwesengima nko kiense ya Kenya buna bana mbalendire ejigo batiga bajiko chandwa samatuko ale bosio bwigase bejene margatena ngakibono serikali ya Kenya kwanza egendete konyora mangana makongu ase ensemo ya budgeting osansemo ya budgeting usokobeke miroberio au ndojigo nyalire ase beji ya gatano nomo bwiga bejene margatena amachiko akiandanya amachiko kianda ayonyalde gakorosiwa igoro ya mangana devolution na ki ara chigo kongea osema chiko Mligo se dini gali kete buna machiko kianda mabe ayu ara sensemo ya devolution to jiko nyalireri boy mligo se dini mligo dena ngakiti reforms sa monchorio ase sector ya mangana yechae atigarete koba atara ikerna buya sense ito ya Kenya rero naba ko director ba imba jore to under reforms chinyi patakir korta monchori asensemo ye kemerige cha korende ko kabono monchori ya itara korekana buya sense ya Kenya boy gonkorera se beje go se ayamurikira se gaside ni gamurikena ngogo se go chikoba omorokia se team go se coach engia yo mwaka ayuna murikire drojinya rase beji ya magega asekasidi ya standard igoro ya mangana yengoyo ngogo chikobe coach yo mwaka ase mwako yugo 2023 ayuna ara murikire asekasidi ya standard igoro ndochiko garo chime torre asobogale bia mono oyo minto asogotera sobo imenainda sengencho erengia kigima ali airo bolita segazeti ya the Daily gose the Standard. Na inche bono ningo bate gazeti ya The Daily Nation amangana irobolito neri ege ikaro gose retreat anyara ko bakeo korwa no muraibwense abawaziri abalikiba abawaziri nonye n'abagavana aba lenga sensemo ya Nanyuki ase ege kakia matuko ane akorenga no mulikiba gazeti nigagotebanga muraibwense nigakorege ikaro kia matuko ayo ane n'aba member baye amo naba gusira babwatani baye abo bakomokonya wikirania agenda y'aba Kenya asense ya Kenya kuna no muri gazeti nacho tumuraibwense Dr. William Ruto omokonyo Rigathi Gachagua the prime cabinet minister Musalia Mudavadi na boigo oyole the attorney general Justin Muturi na indebono nigarure a direction ngana kiabu bagucha gukore mirimo yabo independently na kwene kiabu no bokorari ngosuka bole goikase birengo binde muri gazeti na rwete mirimo bono mokonyi bumuraibwense Rigathi Gachagua agokora abo asekorengana nere nigo agotebanga mo Rigathi Gachagua nigagwenete kurigereria obwamate gati ya national and county governments
through Council of Governors goikarigeria bokoreri bwa serikali nene ne serikali chichi county ne serikali chichi county wetera as Council of Governors ekaraba ko mwachiri boti egera nyara kumanyangana ki obokoreri bole chingaki Prime Cabinet Minister Musalia Mudavadi nera bwenerete kurigereria gose ko oversee na kyobo amate bole gati ya parliament na executive egere anyara ko bagakuru roboti rwa gucha sumura ibwense rigati gashwa boigo kara kurigereria emireme yaye nigakorwa roboti gocha se umura ibwense chingaki Justin Muturi nera kurigereria na kwene kyabuna obwamato bijamboro gati ya national government na judiciary amangana yelichi kwebigambero na obira buchikoti kwenda alona kyobwa matebole ayona rairo bolito ase gazeti ya The Daily Nation ase page entangani ngana kia ababa nene executive na kibakubwatirana na kwenda kia nga obokoreri bwa rorekanire boigo ase page ya 5 na 3 ntuchikororamna naki ekyombe kelikyoba chenu ensengima WHO kero bereti guchako declare oborire bwa Ebola imense ya Buganda buna kero kende ngui kabore omoelio kolengana no mulkibe gazeti na tabeto boriro bwara beire asense ya Buganda ekerobona abanta bange ba siriri obugima kolende kolengana no mulkibe gazeti ngagoteba aikyombe ikyo ngangekere guchako declare bono nga oboriro bwo ikire omoelio osebwairire asense ya Buganda yonto chiko yasoma ase page ya 5 na 3 page 10 nemoligeretengana kyamachiko akare go promote exploitation ya bana was exploitation of children tochikuligeria na kirenda machika gucha aonchoka andanyara ko baga kugenda mamincha yoboene bua bana ayonto yasome ase page ya 10 wege page 10 na kabere ne molekerete the arsonist montogete oyonyara tukobaka goita aba matebaye family members barenge batano na babere ngana ki molkibe gazeti agoteba missed target ntuchikumanyanga missed target ekyoninki asenchira yobwikirano bayigo morobelio CBC was a big CBC test for schools wana wizara yechisemi nechego pima na kolenga ngaki amatemwa CBC ago chakobaka gosoka ya kipsea na bayigo na kia bana bali bago chigo join junior secondary school iko bago cha wasesi ba establish barolenga e capacity era sechi school nechigwanchira ko host abana ba junior secondary school ayona chi koligerirwa senchira yobekirano na yonto yasome ase page ya kabere yo Brighton no mwanchu moligeria ndoche ngayo na rairo bolitoko ro ase page entangani gazeti ya The Daily Nation buya kabisa mwanchu molina ndi angwere ni kasi gazeti ya Testana libono ngwere wikase page ya gatoto ekeremo regede historia ya mo igoro ya oyo mo menyete no barema osoyo mure no barema ase county eri ya Nakuru asibono agatumikire barema bwaye gokobe pega gose gusabirira korende ekerenga kiyaika akamu abona bono tigantiga mangana yo gusabirira njakyo obonjuri bwaye ne obonjuri bwaye agacha koni chinjugu hamwe nebintu binde biriye bikebike asibona agote abuna goikaboniga niga konyora liga sali nene nando nyara gwakana rent nyara gwakana endagera yaye nabanyare kaode serieta Samuel Mwangi oyo bwate myaka 30 nigo bana teruna konyoenga kieri arenge gusabirira ikarabo are gusabirira niga banta bange bakamurukira na no mokora ayatoli tubwati borema nigo kare okwebiso borema ime otochanda kulendo teruna bono niga kare konyora liga sali nene keratigete okosabirira nagaja kon chinjugu asense meyo ya Nakuru oise kora jibiche kya manjumulu gazeti na bakora chinga kya gotara egepire kya kebegete monu ka koro bonjori bwaye na abantu ngakibakara kumogoria ontrojino boyo na better form daga change bono niga kare kora obonjori bwaye meta anda bange bametene karabwa ale no barema abago ni ta kunyara kini webono prove na karo montale no barema na ba kunyara kono nene chinjugo chai picture kane ni morgatena kiraira bona nyadeka ukana chingu machiria ndo bawo abuna Uhuru Kenyatta urasa mabwas miuro moja wani Kenya asate bina yaya
Uhuru no arasoma bwa Azimio ra umoja boigo nigatena ya Azimio nige tingete kabisa buna liga na lia kona ate abuna ere nigo akochikwena kwena monta yo chikoru Azimio nebi monyo bilibyo kona ya kubakana ngororo nkoyo inero kwande konende ngana yaye Raila Amolo Odinga nigo ya letire bilengere koru asabarai murai oyomo Sabina Chege yo nominated MB ni atena ya Uhuru Kenyatta nero ukire mono tigasoke teneni na gototebina gukira kwa engorokio batoteina no ara mu Azimio no ara sikia magia Jubilee ose osoki rusiko asichere mia kioni oyoro mo general secretary asikia magia Jubilee era tena ya engwana ya Raila nigo ya jitase ngaki engia ekero bakoroberia na kobeke meroberio ko tingi obo mo Azimio ro moja ni hatena bali bakorwa so kema ya Jubilee no ena so mo Azimio ro moja bali bakororo asingenjo basire dichikura osebatanya orete birogo asobochori bwaeta ngoire wika sebeja gatano mwanju murelia na Sara nelie murekrete bunanga kibono aba musie korwa se wodi yego sasebu county ya Meru banyare bakobori wa chama na kolega si numugavana waboka wira Mwangaza yani kagoje koro murai mokonyi murai wenzeri katika shawa bamenende naba musie abu amo naba bunge ange 12 korwa se county iyo korwa kwanira koro yobokorelia se county eli ya Meru gomba uberanede baroberi nanga kyojokora aseboigo kawira atebuna naye kore miremo nabarayi bari bachodri asesemeya sepeje yeyo ya gatano boigo ne murikethena kyumurai bwense Dr. William Ruto atebuna gochiare gokoro bosaga ni asense yetu ya Kenya boekralire irabuna nachikwendera gokora magendero asense ya Kenya pia mano kigima ayo minto Brighton do chali aso mtandao do chenga Isaac Nyakenanda agote babwakire byakoro muweko agote banigo bokiete kigima kerondoche ngala ondari agendete kuligereria 9 ojon koro chinsema cha Mountain View Nairobi wakire bya ngala Ronald ondari kwani musubate valini bikoro ontita awana Michelle Chantel na Gifton ba maiga mange na indi manyetenge karogendete ko wati murubuli bwensakia nigo togendete kogokanga na inyumo tuwatete kura chinsemo chie county ya Nairobi ndolko ebo mongina Rusia yansi avoka kura South Mugrango no mugako ndari bonsi asibale kura chinsemo cha Motonko ba nigo togote banga bwakirubya emambiengia na bali mwensi mongende gutuma chi ujumbe konenda karangu ko irene wikase page ya kabere e gazeti ne ya The Daily Nation mugano ogendereire no likorwa se epeje ntangani ngana kibone wizara yechisemi egenderete wases nge capacity neche weisana sichi skuru magega yabo batara host abana ba junior secondary school nyoranga abana 1.2 million ne namba yabo orokiwa abuba gucha go join junior secondary school later this month nyoranga amatemwa kipsea na chegosoka guchakira chitariki 15 nemo umutinyo y'umutangani igobone wizara ya chakira kubikemero byonga abana ngamba chigwisa nase chiskuru aho ayuna arairo bolta sepeji ya kabere mangana mayabo iga sepeji ya kabere mto Brighton no mwancho morigerelia na ilinga bono murai bwense Dr. William Ruto orusiri bill elia nyagusira omunyangongo Catherine Kasavuli elia alenga senyagitari enene ya Kenyatta National Hospital ye million inye echo bale gusabwa ige amateri ya nyagusira Kasavuli korwase county ya Vihiga wetero mwana ye Martin Kasavuli nigairane ngambi ya mono guchaso muraibwense asokoranga mbija anyariko bagakobakonya wakana ebile yo igobono abalikia banene korochinse Chesiko na korwasense ya Kenya mbagende tukumera na se county ya Nairobi asibagende tekorobelia amatanga anyagusira Catherine Kasavuli oyora ni welituko lia Jumamosi ase county eli ya Vihiga ayuna arara sepeji akabere wege peji agatato ne muri keretenga na kibano muraibwense State House of Contrast the transition from Uhuru to Ruto waigo borai mbogenda boranda transition korwase Uhuru Kenyatta gochase Dr. William Ruto nonyeka arabisi abantu mbono bakuna koswa buye bakubwate birande ngana ralia yagwenete korwa ase amangana yoburai boiga sepeji akane amurai bwe kama kia UDM Raila Odinga nikobona mubodi Dr. Ruto
kubwatirania abakenya bonsi ase mirobere yabo elio mnenchere mayo korosia machiko nigakwaneta yali twekirana ase kanisa yamo ya ACK Church county ya Mombasa county 001 chinga kibona sangete na Kristo no mugavana bwe county yo abo asate batenga chinga kiche ikire muwenerete kore tama abakenya bonsi na korua bokoreri boigona tuguteretare mangana siasa kanisa waka siasa se kanisa anene korwa se abarai ba Kenya kwanza boigona kwanirite igoro ya Kenyatta ne gazeti ya the Daily Nation yabeka Kenyatta noare ase obomo bwazimio la umoja one Kenya yona negatie Raila Odinga karate batenga igoro litukole juma ntuarenge yani litukole juma mosi ntuarenge no moske Uhuru Kenyatta nande taoro gatike menyerero kende gyonsi buna natagete ko resign korwa sobomo bwa azimio la umoja one Kenya ayumagandata ko iwasi mitandao magandata ko iwa ko Rwandonsi ayoni gakor kwa propaganda igo Uhuru Kenyatta no ale asobomo bwa azimio la umoja nabo kwenyorera mange basomera senchira yubekirano ase page ya 4 mbye mona inara endete ko basa magazeti to ekaromba gazeti ya The Standard na injini ngomba gazeti ya The Daily Nation bone to kwenda sense mirinde yestu turakoro bonchiri bobere botatu yato kwirina to so asentu nende ya kabere magazeti ka tujo korera magazeti ayu asenjira ya bene to skene on this TV owansu Gusii. Ndizi TV owansu Gusii. Obolemi nobonda nomurubyo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero imetwagendete kwiburia nga chisaga nekemerio na rite kia botambe kurwa saba kuru baitu chisaga na no maite ekerutete chitioke buya gose chianse buya nigo chiare kuiye kwa ninya ngeni elindi elikuwa manyo chiribuya tali chiches kuizi toko yega twakaranga segasi tali chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa nsukigima ne omwanchu muriria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchu chombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga obolemi nobonda boigo obolemi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongorwa Gusii na berengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibuigo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuba chinsaga mbwate imeyo morobolyo yoga obolemi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut asenamba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori
tumurigeria niguganĩtie kũgũra ibinto biogotumĩka buo gũsikohonia na tumanyitia suragũrĩ asobonge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kiriginto kĩriuganĩtie aserigũrĩria kĩbosani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta y'ingeni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeito ebitabu ebirugu by'iki plastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igati y'ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka kinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisengenge n'ibindi binge inyoranka nigo bagokubugorya umusigo wikabwo ekero kwagurire naboigo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no akiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo koririki obiru na bongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bintu ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere bintu satambe mono sauti Nyanza auna buto bwati customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Obwansu Bogusii. Mimono mwanjo modern Ndizi TV akaranda to bwati asemambe yapo ne to kwa kerambye meno ekaro chore ten Ndizi TV ne rowansu muzi anena somuru veribwensa kya bono mambe kya rensa kyo tanyo bwati timo eteno to korosera litukuri auto abatenga kia akorekanete anna kiritukuri korobeli kana to korosere wiki yao kwa ma Jumatatu Jumapili Jumatano Alhamisi Juma ya to tajaga Jumatatu igo Jumanne ndigoje to je Jumanne Jumatano ndigoje igo mwanjo muri genda to bwati asemambe yapo niga kano je mwenda to maji SMS no sara litukero na etu amaigana toto bendo agatena kingo ikamba kwani aina chocho timwensa akya yonga tena ikiria maiga na nyoru wake toto bendo akinanya ikiri kuranya bwata maiga toto bendo ade auto kwazana auto akorujinsa majiri jaema lakini amete mwembali emano awe kotoka mano atubwata tione ambassador ito muyemano asante toto bendo maigao aikire no nyene producer ito Joshua Uta oyanyorera senchira yobekerano na inchina yabwatire na maokabere ende mbiyemono sana so kwakilisha korwa chinsema cha mwembe ende obokoreri bwao korwa ema tigatubasabire mwensi bali mokorwa obokoreri mogendere okora imirimo yake gima asante.
Kabisa na ndenga tanto kena Disemba athano turamo gutoka nerituko ligia ya Jumatatu wiki engia boigombia mona sabar mande to maji SMS chino kirifu mose athana no arime yumuru yatobwatia senjera endonge kabisa Super Susani Milambo athana count me in biamono Super Susani Milambo kurase hoteli ya buga iyo tokase ensemeli ya Nyaribari Masaba. Metode ya buge kumete sana. Kumete sana. Nani ngai maite ne birikeri pade gendrete kobororo. Birikaner maite birikeri arturko yobeka ja squad ming. Wono kego. Koye yanya koyeka. Edwin Majabe kurwa jibu ngombe mudurmesi rigoma bwa kirebuya ababonsi imeyomorobeli Super Susan Milambo Fred nyandika musio machosho nzongo ngo yali ngombe na onsaligo obegi biemono Dismas Okinyi adena kurugina itambe na onde ime yensa kia Nasara jendali kijana pito ndiye papa antifinals CP Janet kijana Jasper Mose na Rusi Bonaleli adena let us wake up and work even though it is cold no ege kendete boga kora emeremos kera ondabu kora magenje mbake kenyoro kyanya genge niko ndani kama kawa kama kawaida yanda kutumaji uchumbe jena semambi ya boniga ndo nyora sinjira yaben asante tutopendo ntwarole message yao kolende twanyolra maiga kere Disemba asante abatabana otole I wish you a blessed day na eba igotwara litukoli ororo Ashila Demola kolika gotaba good morning team ensakia Eva mwenyewe aka So Jamatata na wakilisha front door please count me in asomorobele muye bwensakia ngoganali Sara Brighton Ango Joshua litukoli bila kuwasahau mashabiki wote wa Ndizi TV Nero once bumugusimbia mano sana Ashili Ademora kula chinsemo cha front door umachokorolia umayuya awata wakire mwensi ensakia Sara you are looking great asante mkwaneli Brighton and the entire team this is how good and great people look and dress you are eriso ria Ndizi TV asante Brighton kwa irwa maiga akorwa umachokorolia umayuya mbia mano sana asoko baimeyo morobeli bwensa kena gototomera chujumbe biye kabisa bono toira nasa magazeti te karombate gazeti ya The Standard tujigo korera ikombate gazeti ya The Standard na incheni kombate gazeti ya The Daily Nation asibe asengencho kanya kwantigire maega kendra onaki ngo ikere mwachumuriria page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation ni mulikire tengana ki abarai korwase ekyama kia ODM litukolia Jumamosi ase bunge ya Rarieda bagocha kumwalega ni murai bwense Dr. William Ruto asomoyega bwoko moretanka omwaziri bwabwerania Eliud Owalo the homecoming igobano murai bwense Dr. William Ruto na chakwalega ni wanabarai korwa sobo gosekorwa sekyama kia ODM asensemo ya Rarieda lituko lya Jumamosi asamange na bwoko nyorega gazeti ya The Daily Nation wesomera senchira yoboikirano walk the talk on corruption Mudavadi just top officials nigabole tinga enchira mogukwana obukurumi nobobe na ande manyanga obukurumi obubu na mogukwana nobobe na ende tigaba bobobe mokwane binte bingao kolende mole asensema yobukurumi oyo msalia Mudavadi olegotebya aba bwatani bonsi karoba umirane tasensemeli ya Nanyuki ekeroba bwate retreat na ba PS abaliki baba PS ya gose PSS CSS na baigo aba governor bokanyorayo page ya gatano nalimo egazeti ya The Daily Nation okorera naye nko elibagasobwango nelinga we are now ready to work transform Kenya Ruto says na kwa netegoro chinga kikira netase kanisa na masaba yokorera ngambi ya mono asegetikia na Nyuki Stadium chinga kiboigo bakorera netiege ikaro kia matuko angiane amona bawaziri baye nigatebete kuruba chagete retreat yo mbajite amona machibu liara chigo konyense ya Kenya gusuka mutwe ase amatuko ali bosio na bakonyere gazeti yo egerwe somera subweme
Bia kabisa kana ugirena sigasedia destana lakini nyono nakikoraga chinse yemo angene daika 15 igasara mogani tuko swala studio kwenye to chakana nusa kirero ngo chaka na 15 kero to chaka nere to tene to kwenda wikase ward ya Bogusero Bogusero ward na otore do MC wense meyo ekara yo tena na ralia korire na ralia Roberto korira abantu baya sense me Bogusero ni yotoka sebunge ya kitu cha south iweto jo kwanda mange korite turamnyoka sama gaseti to kwenda se studio to kwenda atwirane no mugani asemambi yabonegera automaji SMS Chen Jackson Makrosi ndeni ngoroje ekara to badia senjera ya bene se mambi yabone ferisa nyanja makoro sense meli yo mosojo niko to bade die senjera ya bene kro kwa bokire mbie mono tengwira se beja ta no mega se standard ni mugede na ke budget ya serikali ya Kenya kwanza ngakibono ero berdo jo kara magendro ekara bange baode na yaya no nyumra ibu ensokora matuko emie yemo sobisi bokorali abakenya mbarara bokorali buya ku Mount X mbaka Mount Y ekara bade na no he budget ya sokire go ikumra ibu ensaje ko bekemero beli ya bene kwana chip project chiri au kwanda kusti promise alire ngo ikana jira sense ya Kenya beja wadano kabere nire mugerde buna ngakibono ekiombe kiriye kwegera abantu gya kupet ke kare gote ya Kenya Union of Post Primary School Teachers bono ke kare kobuholi ekiombe kerigyo kolika bali Teachers Service Commission ko baerera ngakikyanyara osenjera kiyatumeka erigo promote kosiko kinia bali mu birogo awo korengana nekiombe kyo bakorawa na bakora korengana nekiombe kyo wana mochendo secretary o secretary general akero misori ni gobano batebruna mparago kiwone getambogero ekiombe kikyo kolika balimkirete anekero abalimu beyiskuru church primary go school choboroso pauchikonyora amabaga manene asauchikonyora na 10507 asijiri church secondary pauchikonyora 3120 inaro yire bono abadenali bali go sabara iba kupet kwe murungania abutake kiombe kike baere naki banyara bagotumeka osingire ki banyara bagotumeka baigo ai beji agiana ile murugedena kisakaja agenda to bekemero berio ya se county ya Nairobi anene kero batakete ko change as chimatatu chiko ba se county ya Nairobi kunende kara kwanderinganeri ni goli berali tindi ya nyaride igwate kurwa sabana siasa sebono sakata nyaride ga ko bori critics se bali ba kwa merio go chika kurwa rueta se county ya Nairobi se bali ba kwa merio bokorali ya se county ya Nairobi ko beka siasa ya bensemo na komotiga akore emeremo ya yakao kwa na buli tukore kara ikerete atendedi kanisa sensemo ya South P ni ga debruna ereni ga genda ko bekemero biri kwene county ya Nairobi ngokorere amangana ayo singo skere buya asenchera ya bene asobokoreri baya hateba aborte bamenyibe county ya Nairobi na mpata gete Nairobi etigare buna ya kabeire o sempata geta monjoreri akorekana se county yo ya Nairobi bia mano sana ndo cheriki baraza gontenga tinda somese mesia e kulinde tinda yerora anya kwa yerora na boko yesoma kulinde yindo chine ya Virginia Geslin Nyaps agoteba reloaded from Qatar Gusii itoto sabe bokongo Sheila Kemtona era agoteba kuro Makongeni Jogo Road tuko pamoja ewa notinda role yugwetera Ndizi TV News Digital abega tinda yerora gwetera Saround Tita Ndizi TV keronda nyerore roli ninye some kolende kana ko yerigi ekarongo kolera se page ko bwatia bunabona sense moyo bachenu nigo boost for fight against TB as India announces trials for new vaccine nyero ni metienyange tano no moya etre koruense ya Kenya echaka ko launch omorobelio moikiranu na gotumika teknolojia ngana kibago cha kurwania oborwire wa tuberculosis obogendete guchanda ba Kenya bonense ya India nero ya chire na maliogo se ya chakire korosie vaccine eliera chego konya kurwania oborwire wa tuberculosis asama tukale boso in fact barosire vaccine wanegento getigariti no gukora a trial ntwarora HIV vaccine ya korerwa gotemwa ende bagateba mbiere bone gucha ko replace mwana yo butume kibwe chintetere na baigo tuberculosis vaccine ya chire korende no gotemwe ganyete ekorerwe egereswe ase chiro onyeke gocha wanchirwa ne kyombekere kyo bachenu ensengma WHO asante Charles Lwanga Ugato na ira goteba kundani ya mpango tuwakangambia mono asibali mwensi mogende tegutubwatia bono mambia
Ekanongo kwirana sebeji kombe waranigo erigete igoro ya egesun tegerete kwene kiwase county ya Kisii ekero bosari oboiti na mangana yo kwerusia omoyo wendete kwene kiwase county ya Kisii murigwe seti amarigethena nigo rire rimwamu rigendete gusugunana ase county ya Kisii ekero oboke bago mada gose oboiti no kwengenta kwendete kwene gusukwerusia omoyo kwendete kwene kiwase county ya Kisii umugano no rabo monene ekero obinte bingi gosobo amakweli anyaraka ko report wesika kwene kiwase county ya Kisii na Nyamira asebono ebyombe aho byanyarire biko bori na abagusii ose ebyombe aho byesoki iri kwene kibuna nkukora biro mo chando yo ani hago chamagega ya mangana bwango gali akorkanda se kinyorogia kiobegi imeyense ya obasi asomo sacha oyomo akagere ko baita abana baye babere ase enseme kurengana no mo speed bwenseme yo kibukemboi nigo atebete bune instant yo nige suspect yanyaride gekobwatwa nande nigare sensemo ya polisi karobotu kibogenderete kibyombe bya usarambye sokia na kote abuna mangana ayo natakire gukeriwa nande mirobine takire kubekwa se county ya Kisii na Nyamira erigo kohora omochando ubwo bwiti eboke bagwamo no kwerusi obomoyo mbia mono message ya Eric Baraza ndochinga na yerorire aligotaba good morning team Nsakia. It's a new week, a new day. We thank God in everything as we purpose to start this week. Be blessed and be blessed team Nsakia. Mbia mono sana Eric Baraza chinga ki ngala undari kura chinsema cha Westlands agonte pamoja ma inlo kura chinsema cha Nairobi. The show is lit. Bia mono sana koro chinsoma cha Westlands akoro kwa Ronald Ngala bia mono mwensi bali mwatuma chujumbe na bachikora acharuka omwelio ya naende tuachirora igabono bia mono asoko baime yomurubulio bia kabisa nanda se county ya Kisii sare gasete atisana nemuregeda se bechi ya ikomi ekerondo che muregede buna omugabana bwe county ya Kisii igo ikabono taranyara kubwatu koroboti rodi red county board eyo yabakori miremo 5900 ya se county ya Kisii ekero ba roboti rodi kuna exercise gia kora du omoti nyu komino mo kujagita riki komino 15 isoto na ande merongebere ne ya moiko merongebere ne bero ino motinyoli oikomina limo asense meria Kisii Agriculture Training Center asisab county Jones ya korede edicount kolende oikabono ba edicount yigo se robot indora bwatu kubene eri kumanyana mbarabi bari chigosti waka gose mbarabi batari chigosti waka se county yekra banta bange bakanyerede ko ganyo robot yoruro nyare roko bwatu kwa ase county ya Kisii bia mono sano mwanchu muligereria ayundo chinga naro agendrete kororekana gose narare asa magazeti tukolero Jumatatu chi tariki kyanda mutenyo mutangani umwaka w'ekiri 2022 oyekero to kwenda samangana yechi county ase page ya 15 na kabere ni muligerete nga chi county Ebu county ya Baringo bono tekali kunyara gwa account chimilioni chimebere na merongo etatu abonkoro ase obisiye budget ya tebire boigonga account yo yasinyiru gwa account for 230 million chibono ba beta allocated kulende nchiri kororekana bya ase ebitabu koro ase obisi ya budgeting ayo koro ase account ya Baringo kulende account ya Uasinigishu nigabali mibono bagucha konyora amoyo abosa igongo chikobale kwa umsaada bwa maoya abosa asabali mibali korwa se county ya Uasinigishu abaige county ya Kajiado nelikira abu mwanchu muligeli amangara asamangana ya chi county ekaro kwa nyorega gazeti yao asenchera yo bekira no elibwanchete event Daily Nation aboka nyorera mange asenchera yo bekira no kigi makolinda sabono yo mto Brighton ndochenga abo nonkora ikira asebono yange asazemeria counties nige muregedena kyabagabana bono bakale ko kwana igoro ya machiko gose ya machiko kyanda yonyanda kubekwa ayibari baroje bnaniga go chikole maria obokoreri bwa devolution kulengana nexaka duoda sichanya de chiko bwato kwa anechirije chikurigelia mangana cooperative societies act National Health Insurance Fund Act Kenya Medical Suppliers Authority KEMSA amona yande nigo bateruna nigara chikole maria obokoreri bwe county nigago je karo monyakero bwa county COG your Council of Governors
nandi boigoro mo gavana be county ya Kirinyaga ni iguru ate abuna amachika yabo igona barachikore mari obokoreri sebono baganire anyaraga gonchoreriwa erinde obokoreri bochikoendera si county ya Senjera endonge na mangara sama sede itondoko yakora kolene tutoireri bali abana ko chutelia asemambi yaboniga eriyo manyana kuguchikore gaseti yao na radio ranyororo katika sede ya The Standard, The Daily Nation, The Star, The People Daily gose ribwanjete ribwanjete bwesomera soboga mpaka taifa leo ngo berororo unabokwe somera se bali banjete umuntu wege Swahili ngo namanga nkirna rorire iga tukorire turuga iga se studio igoro ye kanisa yemo koru Church of God ase county ya Kakamega nigo yanyara ko bagiye kubatisa abakristo wetanirwe yemo na 500 chinga kichugo sieka omwako yo 1500 faithfuls banyara ko bakubatiswe kikyanginyolia ebichago se video nere kona gwetana na se mtandao ase mwegeni yo mali kubatisa abakristo oyo mekeraro rekanete kuobo era mache awichi kubatiswa osinyuko limeli osinyuko beku cha mache nere gorregari ngomo babwa mache klibe ngonya ngera se mitandao gweta ekere yakuretenga na babwa tete pasta kabisa kumurwani egatoka nga bagura bonse mache ime okubatiswa ko karate nake naende igabantu mbaro bale aboba asa mache na macha makeke makolende ali mwensi mwaonchoka na konyora okubatiswa otokubasabira naende mutene bokongu aso kwegena singenchonga ekeboro nakigitikelete mbia kabisa bona lende batiswa jini batisiro medra batiswa tu 19 Nyamira ati maido sana batisire sana ase kansa ya Adventist mbia kabisa choshwa ne ngate na batisire kya ngora somali buku kabisa imezembo anda moro getenya sai mbia ono majumori mete wate abuna na okwane yo mwertorwa ntorarwa sakira sakia kwera nyinsi to jawa na mambia oriba gorato era kirede chinza kijira to kina bora irane toroga utikiaro mwishimiwa to kwana nere oikire ekiana bora meto bokorri bono bwachakira ndi tukora Jumatatu ikabona oronyaga kwirana se ebunge osimba kabate ikara gose na bora na bono emerobenire menga begete kumwanjumuriria yoto jukwira yamase yamosino to jukwenda niko tokonyorana no MC kurwase eward ya Bogusero ngocharato de biredi yae maide tinda itiko kwana ene county ya Kisii lakini asensemo eward gete ndiko nyikwana lieta abante bakarikurangerio mo MC uri omukoro lakini oro mo MC ito Bogusero gachira abante ngoma yabale no lakini eward ni la county ya Kisii ninye kwana bwango ekana nyorane na bamenyi bensemeyo bakarikurangeria lieta yo mo MC uri retoro mbama idio yo mageni mbama idio yo mageni ninyarikana na weko nyareka no nyekarare kakobare nabakichikoro bali bamochore taisako batambe maitendo maidenga the one biggest role yo MCA no kuba close no maito MCA wai imo maito biaka kabisa kwa honorable James Ondari maita bano maito bata ba MCA babira kero menyete angega sigangene ga bata ba MCA babere yo uga bon yo nega iga kwa Cosmos oyagi na njini bado maita MCA ne kasiga ase buone kamete mbwate chinga ibere gesima nimbwate nyameino na gaiga nimbwate monyenye yo na MCA bane na bwa nimbwate kindi tukolera ni otono MCA Bogusero ward eyo toka se county ya Kisii boygo chibage kaine na nyakoe na Bogusero so mate chiwodi jia kitu jaisa Bogusero yeah ichire sana maite tubate nyakoe tubate Bogusero tubate nyakoe rero na chakira Bogusero iyo tubate bogeka yes tubate rire matalese eubia tagete ko yurugochi rire kitutu center kitu centro ngai daji maiti bia ni gojire sana mwanju mura kidar ni gotu kumulekera bodi ya Bogusero bono to eri ngana lia ulio mwelio kiana bora irana usto irana azomuru biwasiri tukorera ya mwanju mulire kinda gote bitu bese gusuka sengenjone nkwane kubwata nse mheshimiwa shafika ndani ya mjengo njintatenge nde muiga egerba ikaransa no mtu Brighton Makoli bara kwanira igoro ya magendero ye ward nere area access buno montonga oikera ni rekende korwa swabi sia sengenjona ba
twaswete balote lazima tutatenda tunasema na kutenda ikabono tigatora mwali baga tobese gusuka enero Ndizi TV nyo kubwate ujumbo weneta kulika osota gete gutuma libolyo abagisero mwensi abagetutu chache South mwensi na mo chaka gutuma gwetera sena bayesi miyure gabwa TV yao naende nabo gutubwate gwetera senchira ya mitandao Ndizi TV News Digital na bayiga YouTube Ndizi TV News ikabana tobese gusuka ninje ntete nsukake kolende na inche nangocho gwikaransensa mayende galia ekerango tegerra umugambi ogwikase studio guswikirase studio banyaleko babagukwana amange igoto suka enero Ndizi TV bansuma Gusii goirana tortos wasike menano kiriki ya siasa na magendero. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bogusii Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onture irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga kwa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet.
kwa ufugaji na ukulima bora. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominta gwetera asoma gwali kuko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarogireka mu myaka yose nabakwamete nyomba tari ko kanani kwa ndeba nyasa oli olengo mochakano nande na ruro na rura bawikarana wone ntwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabera nande nimechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete no barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikane tigwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munenu su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti urwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemia na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero imwe twagendete kwiburia nga chinsaga neke meliona ritekia botambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na nomaete ekeruta ite chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngeni elindi elikwamanya gochiribya tali echiches kwizi tokoyega twakaranga segas ari chinsaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa nsukigima ne omwanchu murigeria ekeroko igwanga chinyoni ao anane mone chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali agusi imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero
y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi. Asama tukamange na berengo batebya nga obolemi nobonda. Boigo obolemi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya ama norogongo rwa Gusii. Aberengo gotalia imeyeliro bali ya Gusii, imeya Naikuru, Tabaka, Nyalenda, Gonga, Nyangoso, Embassy, South Mogrango, imeyekerwo. Bono nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibugo na ndichiko twegere bya nandoli bakoigo bwansu bachinsaga. Mbwate imeyo morobolyo yoga obolemi nobonda. Obolemi nobonda. Kire Jumatatu, chinsa ibere chabutuko no moiroro rituko rya Jumanne. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis. Boigo mbubwato bokoreri bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerenda nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatuko na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Memorono mwanju mulio Ndizi TV nande ne mambenge to kanyana na sembeo asiri tukura Jumatatu karadongo kware ne asomurobelio yo anne kadogo jukwanda siasa na magendro ta ko warna siasa dio siasa te ko bo na magendro ta to ke ko na ta ko bor ori tukura na kware ne semambi yaboniga ansemere twene no enda te kutobwati kartu acha ke tumurobelio na sara untita semambi yaboniga era sukira ke gona ne bantu anyone no mweshimiwa ende to jukwanda igoro ya magendro na se wodi yaye ya Bogusero atotena nali abekire asensemena nali alengete kubeka ujibosio anene asobo kware bwaye bwe miaka 5 ase ward yeyo egotoka ase bunge ya Kituzi ya South county ya Kisii gona kwale ne asejera beno benente go ikomwe libolio rada komo boli go seko comment kondora comment ku chakobe positive ko comment na bo comment wedra se nambira se skin ya urabu bo igona bogo enda sense miri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boga sense ya YouTube na bo tonyora Ndizi TV News ko nya chingaki to tweet @Ndizi TV News utakole bero ne chingaki tiamwe elibaga elinde akwana monaye ara kwali anaya ukwanie ikiara enoro mwaka 2020 tokonyora nera assembly tangani arakoganiria biniwia na ndara ukwani ende tombago suka kujibosi mwishime bone kamera yone reye banokora kwani mwanju muri oturire semambi yabone ambia mono sana muralia onta kete ko rali bagari mba kwani bono mambia ani manyetenga ya sawo twanchire wa kirebuya na ande to ko mwene ngambia mona senge nja twanjite twins mwaka 2023 na bonta kete kwegena nga no mwaka wa maseseni wa mange no mwaka to jokorera abantu baitegasi kubwatrana no mugabana umunya witwa chora simbarati
we want to hope nga na cooperate ya muna into rinde to webo gukora abantu baito ba Bogusero gasi ala icio ndagite kubaganirio makumia oiga twachakire and then sabe nga Nyasaye abaseseni sana mwensi asemure mo especially abantu ba Bogusero abu asenko represent uno mwemsiogo we wodi mbia kabisa manje mheshimiwa na bomete njini meteri etari ahora kina bote ya ando mete na iwe bunganire batamaiti mheshimiwa bia muno njino mheshimiwa Vincent Ambuga ando mwemsi we wodi ya Bogusero iye kutoka Kitutu Chache South Bogusero wodi ere wodi nene ase Kitutu Chache South ase jiwodi sana nere nene kuwa chons lakini in terms of population area kabire yo meaning Kitutu Central nere nene in terms of population followed by Bogusero. Mbia kabisa mwanjumuri kwa hivyo lele tuni mheshimiwa Vincent korwase ward ya Bogusero tutakune kabisa tumaena naralia ya kora se ward na naralia ya ngito jokora anabujo tena osibanya ore chibes chibo kora korwase county ya Kisii era magenda we kind ne chibes osimiro bila beke we kind ne chibes ugo gacho to tebia manga situkere kubona tuakware ni asenjira ya bene obena intwe embaka omwerio asubuhi njema yego se mambi yengiye karatori no mheshimiwa asenjira ya bene kabisa mheshimiwa na bera bentunda ya kabiri goja sikata sen Ndizi TV lakini asentunde ntangani asumuru bwensa akia ina ntunda ntangani kobo mwe msie bwensa ya Bogusero sine ya kabiri inere around ya ntangani na beru no mwe msie igonta gete tebanga njibo no mwe msie gatatu korutwa chagete devolution ego ninde tayari and because aba Bogusero bangagire chikura chinyinga kabisa nabonta gete ko promising ga singo nyakora turamo na baro and I'll make sure na ba represent asenjire rengi kana kwa tena Bogusero mbali kuirorera ikiagera rende na we kujiko tema sana bairorera ikiara na yabere ntokwa tokotero ku Bogusero lakini I want to make sure nga okoba kwa nange na Bogusero na inde tubwatera na in terms of development na intagete ko make history Bogusero asoko mo msio mutangani ko iroreria kabere ocho sabu tote miaka iko mikiare ni mobati momete ni mobati tam limit pakali tutabwati tam limit ni cheni bwate interest nga 2032 iko ntagete ko sabu two times ontagete ko sabu chitamwere etamu ya gatatu nimbairi bagababe ko yoru batagite bona bona ontagete to jagere debate to bane ko kwa nke kora jo kora etabauti ko bwa ba sokire ni nae bono nyo chitamu bira senseme egente getangani goikao beange nabantu umanyete abayishimiwa abange mbabwate mentality erwani sa chori ruko mo MCA gosomo ko murayo ndwenzi akwe bisa kurisa abantu egenta gete okorangeringa kuruna chore tu no mo MCA tinchie tikunganya kuru Bogusero no menyete Bogusero we do interact na abantu beito kera chinga kiegerende gari egento kende gya kabere meremende onzi uskai no Bogusero nintaite ko make sure na nyikiroro erinde nga tintageti ko genda gutwara umugano uri ngagero kende naye tumaga baga bera tatongaoni tintageti ko rukunga na tukere kende project yende nkairana no ontagete make sure nga gasiende onzi ebe na magendro gasiende onzi ebe nganeli bagari yaguri emeremo yegas I will make sure na nyikire Bogusero erinde abantu baito na baro bakonyeke another thing Bogusero is a award erimaiga in terms of development so as much as here nene I try my best that is why ndagete ko very close no mugaba naito ambu ate sirinde to make sure award eri imukiwo na ande mangana to nya kodra kerenga kinga award nene abonta ete ko sabanga ko togenda tega I want to believe nga through national government this time round ingo tokonya bale babage award eligible ibiri initially jiagabere ibiri yakabere Bogusero South and Bogusero North lakini with the time we gajegerana na ende kabeyemo iko ne kwerende bwate ta very wide ne bwata batabang iko onsabetenga ko gera award eli itotonye kora yaramaya goika tokonye banye bagebe kabere ebe kabisa mheshimiwa ekero okoretie ward yao totebe kwa bere matuko makoro kero koretie sense ya development asekomi ile ngoko ya mheshimiwa timanyiti uno minute minute yani ekero kuriria magendro general se ward ya Bogusero naro rogo se bado atarakiran so far ntoraja kama magendro ando once
Yukaniria raisi boni goikera rituko ria rero twabere metie nyange ne service actually ntocherereire asinini lakini rituko ria rero ngoiti tore supplementary budget igonkagerete nga after twaitire supplementary budget bono guchakira buko gendera we hope nga ngochaga tora magendera ito we hope nga ngochaga tore gokora abantu baito igo as soon as possible unatogo etie supplementary rero rituko ria rero. So that is why tugwate a special sitting say assembly yonga immediately unangurwaiga ama attending yes no mogora kuri supplementary budget ikobona ku mwishimiwa tayana emwaso etobis kiganja kende kitayi kiara dirie mugabano mukora kuru robis into atethena chibasinje cyabegetwe nsemo cyamagendo imwaso kiganja kitayo yairire magenda tarakorekana ase ward yao ya Bogusero. No, what I mean ngeringa paka lilikuwa soiro maete you understand mirimo ya serikali yentunke yo kera korekana unless a supplementary budget ya itibu ikone banga project yendi onse kujokorekana uikebe ngane gendo yego baine record because ntoko genda okore mirobiri bosayo no ene kera abantu ba auditing ba gochigoja uikobe pokweresa nga ekwerende criteria ke batumite okora contracting ne bintu binde bibere bitateka bire ego yituru ikoto te birende mbiri video robere tu gokora sense meyo ya Bogusero lakini mono mede ekwende ye supplementary budget iri tukoria rero nabo aberete useyerwe onye bari usibintu bine era bate etarende ona ndo bokora ri bokora tenake to te bera bate eta siri tukoria rero kiara re 50-50 onta ke to te binga mo especially una antu direct MCS. We want to believe nga ngonye nditwanja twins a supplementary budget ya rwetiwa erinde to bepo kuchaka magendo because already twacherere you can realize nga a budget yo mwaka oyo otogo ko mutinyu sita kutoka nga yaer yo we are many with less than 5 months tutarakora kendi gonse ase chuodi actually na bantu baitegere bato jorte they expect nga to bakore magendo as early as possible because abantu baito bamaitenga once wacho rwayo wende kuchaka immediate lakini bono some of them might not understanding ntobwate process eyeye moya bitu jogori ritukuria rero iko kende nkiyo turakore unless twaitirie supplementary budget igete dinaro kapa kwesero baraganyake yeah mbe maro maji muri ono gwetinde turi na Vincent MMC obwe ward ya Bogusero ikatwendere to ahwenda to erana ki emeroberiere ototebire na binte binge bitene ine karokonyora batara itie budget ibaringe twetiri ko rero kerete na bobo kore burachi bana ketete na babantu baraganye ake bono mwishimiwa totorane na meroberi ke yobegete miya ase ward ya Bogusero tujakira sensemo yechipara chipara njira sensemo ya Bogusero gose nchitakere koroso again tegetangani onta getego itaba sote banga chipara nchio chipara tingu kana nganjia rosetu njia rosetu weke wangu lakini you can realize nga gusinto kwa tembre nyinge eyo already ya gutoire chipara chitu Jones so unanda igali tukulia lero injino mo vice chairman roads public works and housing igoni nda getego make sure nga na beiro yo mase bali bago chokora chipara esenjerengia because in a department yani so as much as you word erene negento kenda bantu baito bago chikumanya gochagira rituria rero chipara goto ko eno no kurwari Kisii county government ntori ko ena nunga ward nererene nego bweyende etoko ego equal ebe ward nengebe nene so ntuta yote banga chipara chito o maine state chireboni gatirirengia igo na berenga ongo chaka from almost zero to make sure nga tu aroseri chipara igonta ite ko basaba ngende ketangani bande mereri to cherereire so immediately to go chaka ngo chaka bari korra to ko kora magenda ase chugodi chito at the same time we bintu ne binge tari chipara cho duate issue ya maji naona maji is a problem all over Kisii to konya abantu baito to develop maji nabona ega ngusetu akigati na igeta se word yani asensemo ya musocho iko tutaite kuri injira yo gusikia maja iko jime aikere jisukura ikera abantu baito erinde nali turanyara konya no na abana kunya gutumuroje egento kendi ya kabere ntubwata chinsemo chinyinge unabona ya mangana yo buremi ego gatora gira jagina takatwende mase mara klasi bare jigwatebere na njita keri korosu mweshimiwa oranyana chipare jinde chi contract ngwa gujire meremo
chia kora kile para te korokana na kia ibana bono mu MC Bogusero chukuna kina na contract te kwegwa egasingo korokana ira se wodi yao ene tuchukwa kuliko uche sama tukari ende getanga ni ekero de make sure nge pare yo ya rosi into standard ke contractor ya gwe pare se wodi yao make sure nge mo contract ikagoja tiga kwa e copy APQ APQ na bego ko guide bono kumanya nge pare ye kere ya bete tender ninki na kina kiega ni ire koro because e pare idonya kerengeni gwe ka wane to chaga mangana bush clearance tumanya go ija what we call formation then from formation ona we ko bae boto be ke no enero retaje after to we kirero ya tajire tumanya go be ko morom then ba ko spreading from there ona endero na we go je compact to ene boko make sure nge pare yo ya very intact na ende ma chitari ko chigo chaira moro moiwans no mo chando to bwa to ko garagero gende chipare cha sarka wango is to bwa to what we call maintenance funds onyendiri eserikali iti county yanja ebe ke chibe sa side choko kora maintenance erinde chipare chito one sikwara nge drainage gete ya sarikire you can be able to employ no ene abantu bali abake bali ground inside kwa mwana ensiringi 300-500 babe ebo kuigora chipare jo drainage chitoko at the same time parate ko bonyete bwati amakarabati you can realize chipare chito chinge chirosiri lakini njibwati amakarabati epara goikonyera osari ase go divert ya maji kero kenda tambuke to another side na litora akonye chipare jo chinyare koraste duration ere ntamba embi mara ko tutere ko basi bare jo ibara ya Bogusero na bakonyara ke bwate e ward ende ko ske bwate ward ende ngibara jo korega sinaba jaba chumba abande osaba MC abande chibare chibe yarokorosi ne yanda buchiali de chaba harafu ngakiko korega sino mo chumbe ya jibare chekao je count so debe osiji mo MC akorosi go bwata jiri jibare chinene in corporation na ba heshimiwa bande be county unabona ndo wato mo MC obo mariba oyure sokure ya negoro bonchari ntubwate pare ya motore somo paka actually na ende tagete daraja as we stand ege kirego ikirego to ikarasa zene we agree we share the amount equally because abantu abaito na baito twins into we are neighbors ntubwate bobone we also have ishmiwo ndobogeka my brother Richmond Manani nerento atranitalia we also have para tugente ko connect to bege daraja irinde to konya abantu itu nali bakonyara gukora biashara eita kurubuge kagoja Bogusero se Bogusero chiwe also have mweshimiwa ndeo mbashi mweshimiwa marani nerento atranita sumupaka so ntutaite ko make sure because ntuna bana bamo ento kende gyonzi kera somo paka igoro we will share equally to make sure nga to akonyira abantu abaito bonse yeah asanze mo jumbere na kina mara kore mere mekya chibaranchiro omweshimo akipagandi nabwata chipara ja national government amapi una erebono yabere batingo chakari wango na rase gazette ba advertise ti contract echiga cha 22% na ende chipare jo I will make sure nga nonyendiria tariange because mbwate interest nga pare ndio onse weta se ward ya nere ya national government ye korozi unanja I will make sure nga na mokonyire e pare yero so into standard kuringana na PQ iko one on one ama pinga we are friends na ande we do communicate ya monere ototagete to bwaterane because is a young man like me na ande na bwate interest yoko genda kujimutu irinde achieve goals cha igese chipara chiri chiusakene national government yukaredia rais no ni county government ndirego ikera twakora chipara chirengete national government depending akitoiwan so mapping ero chagire na raba advertise chipara cha 22% no na repara ya rio toigo raganga na repara ya rio toigo nyamatuta also ngare para ya eroga kujigesieka so we'll make sure ngango kora torega sinere se njonjibie katingo nyanyara unless tuatware unit ya mona umuchumbona biya kabisa mwanjo muri ndo jeje semesi ni mwandre kutuma kusomande karondo njiro jege umujimo ngo kwana igoro ya maji amaji narara beire ka okwano asino na stibunga awana amaji turu abangira barusuge bitonga motu amaji natakeno na sikuru emono berio ngakia yo nyorengete
ne county bisimo bira chuo kunywa se ward yao ase na kioroje chindoje njiro chia sarike ita kero rachakira ase ward yao ya Bogusero through the Ministry of Water iyo musani one ntoko nyara goteba nga ne bisima toko kunyoroba lakini there is a section etagito kunyegesima then after kunyire gesima bono naboko bae pogoroberi nga kia maja iyo agoturumbuka through gravity erinda konya abantu bari kero kende bakarimate una we have one area ali Santa sublocation abantu baito una bono tonyore njere yo kwa kunya maje ali goro ongongo amaje ina bako bae pogotrimbuka ikera abantu beroga na bako bae pogotrimbuka ikera abantu banyamondo na nyamagoma so ntubwate key areas chiro gitagete ebisima bikunyu also we have areas chiro gitagete unabona ntubwate bitajo birebia bibwate amajare natural oina ego kunyuga na dabe kwelio okore manga amaja na manyananya so no go make sure nga to improve bitaje bi abantu baito banywa amajara masabi at the same time mungo nyororo unabona geretu arosire getajo na ende no chombe jiko enda chaji kunywa maji so the process kwa nyora nga chiasali asali naende samaja renga agia yatoka ngabona asaya sarike naende tutaite go chaga korekebisha na majari are overside the road ayaruete kegati aron tutaite go tema through the administration yo mugawa na simba toteme sana atobegere jibesoro tokonya majari ige jisku aige jinyagitari one se maja ya igirega you can realize ngano nyina abantu bari neighbors wono nabo bagonyora maja through school go se no ina maja garonda wego ji school go se nyagitari bari baro baside the road abagonyara kwengusera no ina maja kuru ali para so imwe umwama toro juma nguru seriare bo umwama tori kogendra so at the end of 5 years na wonyora ngatu asiri program ya maja bono mheshimiwa na mheshimiwa Bogusero echi project njire kwanyorete chitaraera nande ngojiro chigendere usokora chake echeo mete mtobire bagora tena mheshimiwa chake chi project sanga kyo birangere bya ward ya Bogusero inena administration yegere kwa soiro bisinsense we go make sure nganyero osiore kuringana na maganio you can realize unatoka ndete kwa na so far mpaka lero ikanto bwate what we call bending base chipara njiri chiakolo chitara kanulero the fact neringa chipara chino chiakolo tu na endo already chasarika ntubwate para unaona onya yakolo tu go 2016 etara kaniro lakini pare yegera ko gendoro okonyora ende yabere likore so ntoko nyara gotanga wono nga because yakolo tu nduru kunyirora so epare yo we are requesting governor kane ekera hakanire trosie program yi pare jito chiri chimbe because ekere tororo mwananchi olio kawaida tama itinge njaro setune njaro set again tata getekora ne chipara chire chingia chigweta mo especially una bana baito ba boda ekere to ekere chinga kiche chikambe na to gutumia mono guturigiri chikura lakini right now no ene para ba gweta tekora teyo igon mogano ngenere aro setu ngabono nturu kuna no dutete ko make sure ngachipara chire provide chire ase ward tigaji shuri geru chikonye no ena mangana transport aba moro mbere kabisa kwa na sense mo iskuru una iskunjita kera maje bono nturaje turakwanira igoro ibira simbisa ine BCD ase ward yao ya Bogusero mheshimiwa bona kina ke crisis koru devolution ya jagite timbua ti class no ene kamo kire complete ase ward yani mbija geto ko jagaro ebira simbere bya jagite ase chiskuri sato lakini you can realize out of ebira se bya jagite byose ne kamo gyoka gya ikira kwota we kire ase skuru ya Nyamatuta at least ekina gigia demiriki agachiru kidogo nonye nkiraera ngitagete birore ngitagete ke korwe prasta so ngiga neri some finishing because you can realize abana bali abake mbatagete at least basomera sarangi igiraundi kiregia senjo na abana kero kendo nya urure kero igoro nsakare gotiena class kende kia onginja kiarosi ku 2013 bagarero lakini you can realize tari morango kebwate dirisa kebwate tari fara kurende tari nse au moleru so onda baiso ta kero almost 40% ntubwate class kende bokiabo kiaro sa tu geteni ne skeleton igo so mugano isi dioro to be very honest
tinchaga kungaindelinga no Bogusero oro goiga tonyochage naende inere ensemo mono ntagete tokonya abantu baito kutogendete ebintu bino bono omweshimiwa Vincent ingiye kogera ikiara kwarabira matukangi mie ya mobisi gesa gwachoretwe omuno mwe MC bwe godi koranga nabo tukigwakorire no botatu gwakorire ingiye korira birasi bitarara gubona chiba sitare ngororo bose no botumeke we chibese bi koranga no na kwara tukire egente getangani ontega goteba ngano botumeke we chibese because birasi unaone class kia Nyamondo o mane class ya kaniru ya kaniru ekere twarenge kuri bending bills na ende na nyorete ngano okere kebwente gwakanu elia kabiri gitaraera lakini go igo class ngera gorki ngiraera igo na bonda yoteba nga tingo teba nga bono nga no egasi yarengengia no botumeki bware ngobe kero kende contractors in cooperation no mo eshimi orengoro maybe okore for up agoro kuno kwa munyi na ndayo no mo MC egasi yao being nga no ko oversee emiremo ye ward yao kegento kegokorekana nkiegaro takoborore nkigende on the ground erinde kerura abono ne contract eriyo etwigasi goika make sure nga yaire at the same time muntu bwate section to recommend aingi go recommend egento getaraera so egento ntaito tangeringa one ekere turabeke tama kando yechibesa dioria magendo ye ward wikagendra yeah toto deno botumike we chibese ne tama ne yerete binde koreka bono igo bina byo dikora chakero mweshibiwa wana kina bierire uma waso asebinde ase ward ya Bogusero egento tayo maite county ne gwate program lakini ninta ete ko make sure ngabiria ase njubigete gochaka ninte me ko bisuguma mapping omo shama no isi dase county assembly ite ya Kisii Mheshimiwa Oriana my brother Ombasa no musaniona igo nimbwate program unatokoira na after recess ngomweti ndase ward ya neos mwaereso mushando mbwate minister education nero ni twakwana nere some 2-3 days ago nkamwereso mushando mbwate igo noro nintaite ko make sure ngatwete erinde kongo kuralise assembly nga nimbwate mujanda sensemo ya ECD to make sure nga ongo kwana egento kiriba manyete omuchando yo itaringana ene birasi byo abali muboka ntubwati baisidi banbayo bali baisidi ntubwati yukaniria raisinga okonyora abana bali gose no 16 lakini umwalimu obekira oro noyo nero tinita abana bonse abana bali batageta a lot of care if it mean singe section nere bwenteri luka bise moleku nense mo section ya ECD ero tige gwa bali muna bambabire erinde ba make sure nga abana banabake naro utagete kurara utageta orokera gusakura so ko genda go kare go orokera yori sakura go kweno nyora ba igana inde barumanire igo to introduce na inde endagera ya abana bali because nabake kubarega ali ba feeling na barabuni nkabare gose ba feeling ade we bako ba ando nere njiriri na inde bako konyunga ba make sure nga mbwate no ene ndagera bakuri na bali mu baito to be very honest una bono ntubwato mujando ECD mbari kwa kanu no ene jibesa kunyagurira bari bakalera igo ECD cases muchando no bono bona yo mwesimiwa nandrojo mujando inga kiora gwetira no ne bunge ye county ya Kisii kwena kina bali mwaba ngwakanu bali na baratwaro moyo bogosomia bana abake ende baru bira space do just bira sibine already to raise the issue hiyo na Swistan mheshimiwa Ombashi yoro mo MC Mara na redete motion isi assembly ntwanye discuss it igo it is on process dole ko make sure nga onye bantu mbare babwente wakanu biyantu na tobenjera lakini abali mu bayisidi bakanu because na bare foundation yo bugima bw'umuntu umwana uri atabete na cyane byakago kina actually you can realize ngabone birasi byago kigoro bigo kikomokongana because the foundation yanyorete njarengengia so wigato chagerenza no ene nyomba gukwagaja nyomba nkurunze ko musinge makongo mbe kabisa mbye mano mwanju muri karondre to bwate karotorera se ward ya Bogusero tono mwa msiwe ward ya Vincent abuga gato era na ya robereti ko korase ward yo kerate biruna atwakona magana y'ikipara o era sire na kipara njiroro yo kipara nchisarigeta sense beyote ne mero binere bekre bene awjigona ke kipara y'ikiyaro siwe boy ko tojira sense moye bilasio te bilasi be siti mbiyo
empiata mete kwaga chokurende mbiraera ebo bokorali bwensemo ya masoma ira ndinsi na balimu otebere wa ICD mbaya se wodi ya ye no na se county Kisii kutote numero wene ndede kwene kiuna gosuka bare gochibosio ni olfa kutoka Gasero na watakia asubuhi njema niomba watibia no mheshimiwa mbia mano hi Ndizi TV bwansubo Gusii happy new year ya Brighton makona awa kalende MC Vincent abuga au Bogusero ward tuko komo mpaka omwisho korwaraganga arogo Chris mbia mana arogo Chris sinte nyaboka yadena bwakire byangu anire mheshimiwa amagendero gaki na rotoganetio kiagera twachandikire gesa devolution ya chagete bono tangense ya Kenya ni gebwikainense ya Singapore mbia mono sinte arodena tangandi Kenya magenda begirwe tangani gotonga Singapore mbia mono nyaboke nyanchama bwakire byangu anire mheshimiwa amagendero gaki tiga korwe siasa tigebekwe kando mombore na siasa irenda bagetutu bakobeka se county ya Kisii erenale ime rakubolisia serie gora bagetutu ayenole ime erindo jigoli kwanda gochi bosio nyamweya nyanchoti adena bwakire buya no mbarugiriti buya magendero gaki na otokantia si ward jitu ward eiseko saseria ige bunge ya saseri county bwenere ne constituency bwenere nyamweya okorwe birengere bya yase emambi yaboniga melody nyajwaya adena bwakire buya na ondeme yumurobeli nkwanire mheshimiwa wetu Vincent abuga ase amangana okwana gaki konye nere tuganetie atokonye kiagara twachandikire asa matuko amage bine birengeria abaendete korwa ase mambi ya aboniga Virginia Gesin nyabusi korurali road from Katari atena Gusii yaito tusabe bokongu en yule mmoja atena following kara undabu pamoja korujinsa mojijia Western Nairobi atena the show is rate mbiamono oimoko Sara awate abuna show nigeendete kubwata insi kabisa mbia sema nimeletuma ujumbe ino ego just studio enda ujituma kwithira sensema mitandao Facebook tonyala Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na wotonyala Ndizi TV News poigo na woto SMS ya withira sinamba ira screen ya gura bwende otonyora senjira ya bene asemambi ya boneka to na Vincent abugo yoro MC kurwa se ward area Bogusero county ni ya Kisii bondo sikao chibasio mheshimiwa ndura kwanira ensemo ya agriculture ne development ase county ngakiensemero ya agriculture ronyero bereti mheshimiwa na ande product ki oroche era sense ya Bogusero etakire ko bana na se market ikatoroje na marani mheshimiwa naenda marani governor agatena chingeni njira ali bintu mbiroro medine go post agriculture asense ya Bogusero mbiribie byo mheshimiwa again tuntage to tebe sense yo borimi again tege tangani usite ko gendro nyento gwati borimi asmaja asime gondo yite yar again tege tangani tege to tebe go to konya gukwana rigoro yo borimi oiga to understanding abono a population yite gende to kina tete ko request ya bantu mo ati angwanira be ward yane mo especially una bali bagende te ko ni megondo boniga tiga bamanyanga ntu gwata bana bagukina tuinyore ng'abana bae gotuganyete ng'ango kina bare ngai bagoja kobera because it is not automatic ngo wakina no wachinguru chigore kogorobore mosames igotiga turarenda chindemero chirito gwate gente getangani egento kende gya kabere Bogusero nebwate afarayati ye chindagara abanta yote anga chindagara anga Jones kwa machiro Bogusero although sometimes back ntu agatwara maraboni ase ward ya Bogusero but of recent you can realize nga maraboni na abantu abakabako nyasimeka ase ward ye ndagete ko request ya abantu aremi baito bainyore bairane kinga gichama because yo kwaga etire ko wetaze ni kwanyora maraboni atreniri abekire chuni yako iru Nairobi lakini rero is very rare yo go igato chake go introduce a system where yarenge okare gusimeka maraboni ninginyorete kara kongo kina igana rocho mongino minto gusimeka chinchu na ende chaka amire sana lakini rero Bogusero njugunjiro gusimeka nkinta getego teba emme gondo yite yakire bona unless into naba na siasa toteme ko through the Minister of Agriculture toteme ko ira amafundisa ase chiwodi chito abantu basomi kubuya gukorenda chindemero chito nali turanyara okonyeka otherwise totarendeti in the future coming usinda near coming koji gotwara turenjara yendagara nakiegara na no botaka bwa bere mechito bonge n'abantu baito
tiga tuire chinga kia soko rima tutiga manganari tubogete mambi tuikaraste parents mase junction aba murabaito mo especially ekegori eke gwetera na maruba konyuboni abatigire gwenda mugondo ne parents mo baikaraste ekibako gambuta ke ukebwati ekekobora igorende ntubwate chai gaki ekina kinta gethu na bono mugabo na itasugume sana ntubwate konyora nga mata ase itokero kendere sibagwakane rwechire chingao chinge lakini goko genda chinse mo chinde abantu bagwakano chibese chisaine echi chiko moremio moyo yagendro gendra kure komente ebimeri bie kemeri yani bie chai igente getangani goike serikali echake agana baremi bia murimita iyo gochiko genda kobe kurinde kemeri getanlesi wakanirwa senjiriringi ntubwate unabone ikawa nira ase wodi yana nende nkwamire lakini yuna bono bagochererwa kana igoti gato make sure ngo murimi ka remenda agre ya abere nande tiga kanu in time na litoko bo moyo babe bukurinde bimeri bito ase chuodi chito ebindi bimbikira no mweshimi wa asense mo yuburemi kolenga nae nande ngakibire ikirane magiro matene binde mbi yabodire amarabwani chinjugwe mitogoja goja ngakibire ikirane nande extension officer sibata gergoja baba ase sub county go seba Bogusero bakonye abaremi no extension officers actually went kutoka atike sub county level tubwato mugano uri na nyoro officers yabange bago operate ku headquarter eyi karibu songo bono muntu karibu songo tagoja kuria raisi mu chando karibu Bogusero gusokare ward ende ne banyakoe ndotete gutwara abo sabaito ate sub county level irinde nonye ni ntuna barayi gutoko batagatwa bayikira nande ntore tayari kubabekera no na baremi amu na bono ntubwate byombe binge bitaite gukina ebinde byajagire bigotuga chombe bachagete ne chombe chinge yege konyore morio muremiunde o muremiunde so ntubwate byombe binde bire tayari abanda baremi una bona bangere go introduce system rero bakari gosimeka chinju bagosimeka maraboni ekine kyombe igo unless tuaenda nira mafundisa rama ya se chiwodi jito nalituranyare gokonya bantaba otherwise riro bari turi abere very weak bono goiga turigie system nga ngonye gikari nga mariogo nari tugende gutumia because ya ikira bono being that thing riro bari are miru several bono goiga turigie njera to improve erinde nalituranyare gutwara endagere isaine with time mbega busa naro bori na siasa ne ire gogorkana mogetutu ngoitwa kare county ona muntu naro bona naye nore me okugero mogetutu ngoitwa kare county metwekanira to mwere nende na abo mathina aya na okarigorana mogetutu ngoitwa kare county ogonta gete banga siasa okoigunga siasa ni mchezo chafu na ende siasa talibo pasta siasa kwa kabumane siasa kwa mororo na lira harakana kwa siasa so being a politician igente getangani lazima ujitore esa mangana ndonse na ande kwa mungaini unuko nyaira nili unawono ni manyete nga mwambeke iro motego omutegete kwa ngwira nili ontagete kwa tanga banta bonsi na bane mheshimiwa senator no mo senator nande ase warding koru is my neighbor is my immediate neighbor omugaba na simbarati abanda baberegere bare gutara ada isionte yote bangana ban train dino no gotenga during election bono onye ba do train una tu are goli gichkuranga kinta gete goteba nga bono inche ngo support ya mangana igento tete goro iko siasa goteba ngire aki one waje tuweke siasa kando tuinyure nga bantu mbale batu bakerete chikura tubakora magendo igo nchege ntongori kwa singeringa one mheshimiwa Onyonga mbaita ini na Simba nande ekiroro murai otagosiri to koinyuranga gento gete giasare kiremwe igo expect ogosu kidogo na liura inyura aki amuro no nyokwana ligo sondra igo ntagete go sabatu twara morembe because na bubono abarai baita barene babwente go to directions igo siasa iyo ntagete go tebanga one njetinjo ime ntagete go saba morembe erinda banta bega baito banjore to Bogusero tubakora yara maya
nari baraje kung'irani kamo 2020 turi siasa iyo lakini badera barai na bakukwana ende baronaki bagusuka bujibuzi milioni manju muri Ndizi TV kartole na finish ntabuga kurwase ward ya Bogusero nero mwe msibu enseme yekara gotwera nara yategera kora senseme iyo ya Bogusero asemia ketano eli ba mwanjire ko ba murai ni nanda suko jibosio ende ya murai chosho monguru Ismail kurwa nyatie ko mirimani kinyonsi adani gatugoje dia sinjira kabisa Edwin Nyatemo watching us airini kwamboka no alime yomorobira semambi yabone yatana no alime kabisa Cynthia nanye soma ndoje na Sarome mukaya adena bwakire biyo mheshimiwa Vincent abuga mbiga tokoroje asokwerera kikonya chiskuru anene asamangana ICD asogotokase enchire iwa kwanire asemambi yabone Edward Mamanyi akobori gamboro mheshimiwa ekarade biruna birasi mbia nyakoera na nigo biteneine otebire nachi kwena kina nkoera bire igeka kengani gaki birachi koira koera akubone igeka kengani enten tagete goteba abantu baito ontagete ko bari kwese ba understanding account ne bate program kente getangani koika unabono a supplementary budget to gushurika rero they can realize is a revised supplementary budget itoko genda kurigera ibintu biri bitaraera torenga kitoko bishurikira onye toko jago beka new contractors bataboki tobeke so going it is not something oranyara ko beka a period or I meaning geringa we will make sure ngibirase ibiare more especially during my administration yeah mbia kabisa nara kurukuna kwambuka ratema kubori gambori mheshimiwa ingendeye kogera aba contractors baendete kwe murunga nambara kan pending bills ekero mheshimiwa tuderni birasi no ensemo yaye mbira gachubiere no pending bills na onta iteko tebe ngoino muga noro mokong na ndo bumane mbolinga yukaniria raisinga Kisii County ito so far gaste yagendete it is because contractors mbara kanu amadeni yao so igorende kinta iteko tebe nga ndo sabete no ini ntu bakanu ekere ba kaniru bono we will give room erinde magenda nda manyakoreki achake n'abantu abigere bagwakanu that is why we request ngonde kwensi utarakora contract yonsi yetu I make sure ukorere amanye gwakanu igo kende dote bangeringa if there is something geta erete unabone birasi ibi nje no mo MC I can't recommend yakanu because tingwanje gento yakanu geta erete igo ndagete ko sabuyo minto yo o kombori period ngoira ko make sure birasi biere it is not something oranyara goteba ngabono goikera mutinyigete ebirasi ibiere igo goikabarani nganto bwate a program ye county EU na MCS togobwati mbia kabisa mheshimiwa tujungwa ndura sensemo ya obochen tujukwanda kana no de ngakensemo obochen wirasi wodi ya Bogusero lakini no mheshimiwa ngaki ogochiko kore merobiri gwatebire yonzi ekera to the devolution ya bere bona no msio gatata se ebunge ya wodi ya Bogusero nakiro achokorana nayo maintain maskani abantu ba Bogusero bakoire indi tinje gutwara nando muntu mungao oso mheshimiwa mungao 2027 igaiga na era komochi unatwikira nithi no na atwara kwandikuru egente getangani ontagedo tebanga tokunyara ko very perfect na bintu byonsi togwikirani lakini ensemeri nkonyara una nachigo tebari tangani kende gyonsi kerengete Bogusero I will make sure na gekiryor na tebange ward ya being nganene ni tajaribu kwa uwezo wangu ni cooperation no mo governor ito igende getangani gotaka magenda ko kana se ward yao we go make sure nga you are in good terms no mo governor because nera mwengango kubegera ale break kidogo na boko sinywege ko genda gotebia abantu bagwakirete cyo oboremereri after oboremereri tokorera abantu baitegasi tindo chesa babwera gerenge guchipara gusinisa tujirengete Bogusero mbetinji kora Jones tindo chesa babwera gerenge gwa mabagabere arengete Bogusero mbetinya ikirani igegente getangani ndagete ko promise yo Bogusero tindi ko genda gukore gento keli getarengete Bogusero I'll make sure nga whatever kerengete Bogusero pero kingo geikirani tore
at the same time naendo ikatubwatira na baro mbaba ise kontigira anje biega because Bogusero riu nere ga goika montante bi from the far end umujandororo na linda nyare kumanya ne wode ito nyore nganto bwata abantu ba minority nimbwata bagere more than 2000 as a ward yane bagwaga chikuroro nimbwata baruya unaona bakuruka kaminiambo is an area etari ko inyuro ekwebu kabisa atari ko manyunga ngo exist yere Bogusero lakini ndageta ko mutangani asoko riko organize abantu bari unabone paramba bwate pare ko gendoro to be very honest yabutukira so ko ikatume gishwa nk'abantu abona barutu aba consider ba feeling na barabuno bare Kisii County igomo omorembe at the same time obore mereri gotogo chake gazi mbia kabisa rinko te na basa na bakonya bakare gosoka bara banya kwa kembaka nagintu tunatwabulingi ba kwana bako tutebi ninkiroje osimiro berigiro chikobeka irikone kena omosa Bogusero nko bare busy no bwate birenga bindi ko initiate project chinde chira konyo mosae we ward ya Bogusero mheshimiwa egentege tangani abasae baitege tangani lazima baitabe ngambare tayari kwerwanira asobugi mawa because ninje ndebe ngango korende ke onye mbara itaba igo bado ntraba konya unabona for example ekirina arenga se ward ya ne gorongo tara na nyore taba sabange sana bari metemi kongo chikogenda ogotema kumanya ingi kiarenge nganyane chikadi bagwa ndagete ukubori bono muntu no uri okarensari ogwaka chikadi ngakyo goja kumurusyo romokonya ikirina agenda to ibatamete lakini interest ya netari okubamio kinarengi enata getebatenene erinde mbaerese ekibwa bwente okore kiekera bakonye mambira so bari bajete bake ikire natemete kuba interview ngiyegora bagwaga chikadi batete ngomugambi nemirime gore etai mirime etai lakini wigatoria raising at twins ntogo isana Kisii County government njuno mwe MC Bogusero taimanga na tindi ukana ngati ngoja kwa kumaba I believe ngo mugaba no itona jange mabaga bera tatu lakini amabaga yi atatu na chaisa na banta babons richibunga idisino again ji project chinde boy shimwendo rachaka so ekinta getego teba una bono again tege tangani wikato chanke ntutwika abasaye balite abayichamo ba form one organization batebe nganinki batagedogora then abura after ba form iri bona ikani chipini mbabori ngakie kerengele kino for example muandisa itiri ne chombe mugutuka bono the support unanda baru nda banyarko ba through the county government neye we support them either financially useto baletere binte kabrebi jeme emefuge kabreba chage gotuka oise korigeria abasa bange boni abagenderere bali ba formeri group so abasa baise kwebeka no ani komi baigora company because we are ready una bono nje ninde tayari ko baasisi baigore no ani company otogo chaga kwaena na contracts te toka ngatoji waleta abantu abageni kurusiko ngana otogo achi contract etoke ng'abantu bari bwata within your ward naende nabo kwa a contract una bono yokorosie pare kabiri you can guide them you can support them financially irinde nebe kwa ba support after project ya you can have an MOU moi wana na baraki kibese kigane ikiana ni maite financially more stable kore rango gara kinu ne gwakanwa mungina niri kiri cyarenge cyane moire a interest ige bindo ne binge aba baranyara gora secondary ntubwate chikosi morale we have vocational centers nki abasaye batagogera basoye chikosi yali serikali ere tayari kubakana registration fee is only 1000 unabono nimbwate polytechnic yaraganga na kuri na atebire abanafunzi bagenda ombakanira umwako yo eregere na kurita abantu bacu initio is only 10 you can realize polytechnic yabwata abantu gusemba 5 bo lakini na asukumire baikire gusemba 25 I want to believe nga unabona abana abande bakorete standard 8 abande matemo form fongo sokare nintete kwegenda ngomwako yo nintete kora abantu barali abange bago train because niko tayari onye ninjekera abanafunzi barona bongo ende counting kule ntebe ngaki abanafunzi mbare polytechnic yane lakini obo maana mbari ko nyara gweyakanira obo maana mboli ngamba bwati bintu bagoroki bagosoma ntote bina basabange babwato bo serious no manyi batabwati mweshima tinko boroko bo serious kaki amusori igotari Bogusero naswera ego wadune yengoro obolebi bwa birunga
omonto abogete mambiri bagakorigi something akora etera samwe bakore gento ngere bakagota ng'a nero kingoros mambi chinsa unejwete abonya abantu baikarase pa egende getanga ni kontete ko request national government through the leadership yaba chief ne ya assistant chief baita betokore gasi amona barabo toteme gusiri amaru ari ikira ase binyorogare after monta ase aseri go senkuru esamoro bono ta goje ko inyoro ikarasa para bo saigo goikate me gorinkia okora na tuko tayari onde bwensi ore wiring otaete gochaga neba ne biashara byasiringe 1,000 nonye ninja can manage because yo bugimatu aiteire kurmaga baga to ikira nto understand the way turanyara okonyo uri utaranyara igegente getanga ni wachitore yo besha furung you life no ari me maruru nyama jijenya kusawatani gatubate biya batani kukwani mheshimiwa ambie mano hili kiokali omwigo wabagichonjo na ndoje ningoroje bia manase mambia bane kromande tutobwati asomoro video yo iga bua ensa kianene kadunu mheshimiwa afiniza jabuga gotwera igoro ye ward ya asenseme yo ya Bogusero nataka tuenda somo tipo como que daike ya megatokoirna atoma korigire jinsi mo iberisa to tukariti asense mo yo bokorele ne ka to kubolkira magade revolution asiji county jeito ase ward ya Bogusero yo toka sebunga yaktu ya south e county ya Kisii gotosuka kwena turasentu nende ya kabiri Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Omoro buryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yaliyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa seki league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge alero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka se timu ya Bomachoge barabu inyora no mulbeli bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe eta nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko lya Jumamosi kurwa chisa 10 chamara goba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyomba ya Gusii Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Asegati yaito, ntobwata abantu, bali nobolema, nabantabwa, mbabwata magani yabo, mbabwate byewa, mbasomete, naboigo, mbatagitama baga, asemirimo, nakubwatisiwa, asobugima bwokera lituko. Noma etenga abande babo n'abarimu noma etenga abande babo n'abanyagitari noma etenga abande babo n'abantu bakora amangana amakongu nakyo gekogera asumuru bwobolema asobugima Jared Wilberforce
niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti iguru yabo kulende bono inyora igo mwanchua ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu nusu chia butuko nabo igo moiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo chia mugaso. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri birasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro weta ni gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinsemo chogo isabera ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo zombi nkobwati abare amegerionsi yumurubyo CBC irumwano aseskuru ya Potters Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barasi kanisa ya pefa ensemo ya daraja mbili wosobari kire email pottershaven@gmail.com Boigo na buku bakesimi asinamba enoti isano noibere isateyemo isano nemoibere isano nemoibere isano noisetu inye gose enoti isano noibere ibereyemo kianda isano noisetu isano noibere isatu isano. Ebundi engia ni yekorekana rituko litangani agoika semeremo yao ne mashini ya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, hood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebengia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na isano na iseto, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na isano na iseto, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mibarono mwanju muri Ndizi TV na nekalo na sintu ndende ya kabere katone tu kwanda igoro ya siasa na magendro anekalo tu kumurekiri wodi ya Bogusero ekalo no mheshimiwa Hon.Vincent abuga oyoro MC wodi ya tahera sintu ndende tangana na ya Roberto kwa tu kwanda jibara tu kwanda mangana agrigaja tu kwanda mangana jiskuru ohere zinang mero berikia begeta se wodi kwene kuna ebintu byonsi bikiranire asobo korali asensemi bona ndu na sintu ndende ya kabere ekaro nande ni ato debina apasa bang batakire gwe toma barosino nebyombe erinde na baroba mago konyo kera monta go konyo talire digo konyo ayuna mheshimiwa debire kino tebira na bwate merobeli ya bene kwene kimnanga kyao chokonya basai bwate
na baso no na siji vocational chitivet ina barabanya wesuki ego chivo sento na sento ndende ya kabiri manjibiri bano togenda utobwati agenda utoma uchumbe yao mimi ni Deli Kiomboga kuro Nyamira mageli ninde no mogoko na Ndizi TV na kwa nidie babu ime ya Kisii adena baheshimiwa bachanga mugete kabisa mbia mana asema mbi ya bonia kero mwendelete gutobwatia na rande message ya Lydia Onyoni kurujinse mochiri cha Masimba na alingana yote na mbia mana so mheshimiwa aki abeshimiwa around bacholire na wandoje na nabo bagokonya Kisii County tikabobwatio mugabana no mugabana ababwatisie enseye no kubwatirana mbia mano Lydia SMS yawe thena barai goikababwatirana nde Gusii MSA mbia mano Angwenyi Mokaya nere asukubwati murobere semambi yabana mheshimiwa nande bana twere na sento nde yakabere tengo tura kwanda mangana afya mangana health ase wodi yao birango bebo jeno ase wodi yao mbisa sereti go semero benita ke go bekwa ende bikina ase wodi yao mheshimiwa amangana yo cheno mangana health onka gerete wodi ende onsi etabwati for example chinya gitari ntoko nyara konye wodi ana nimbwate chinya gitari ange ibire chire functional omente mo ya Catholic chiga ni riko improve we nteke tangani tobwate health center ekorungara ganga inkagerete wente ko ba improve demento ba nyagitari at the same time mapping around yetu na jaribu Mario naro no nyeka burite make unaona painkillers inkagerete nga timanyiti muchandole lakini we are working on it to make sure ngantu bwata Mario gari na bwase chinyagitari secondary ntubwate a dispensary ya mosojo yire votu inkagerete bwango iga through the structure kwa gachoro no nyegete nine na request yo mugabana yakanu erinde gende ni manyete nga after yaer mosojo will be improved into level 4 because yego toka yabire enene abantu baitu bamatie kontubwate dispensary etaraera fact yaga jurere what is missing in echo amonestima na mash ekyo ine processing ende to sukuma nyagitari yebe kiruchiwe sanke ebe pokoera irinda abantu bari ba north na baro bakonyeke ekonyera nechi nei bajiri cheito cha Homa Bay County because ali no mupakore wabagere Kisii County na Homa Bay County so we expecting to what the numbers ya patients bakurwari wasenya gitari ine range mono ena allocation sijibesa chiko mentu asenya gitari depending na numbers ya barwire bagende toro gushurikira igo murari ento yote nyagitari ende onse kwa guchibesa kuringana abarwire ba hudumie tu oro per month barenga bari secondary ne bana Mario ago tomwa ase nyagitari kuringana n'abarwire ba jiroro barenga bari ntwa nyagitari chinde ibere cyagete do by then charinge national government na chiro jijaga juru chiganeri finishing ntwa te unabone nyagitari ya Nyamagoma ya chagete no mheshimiwa Onyonka ntwa te nyagitari ya Itibo yire Nyamatuta ya chagete no mheshimiwa Onyonka iwa senjo jibi chikwende Jones chira nire into county level ndutaete go sukuma chibegero chibesa chere chikonya abantu baito nalitoranyare ko reduce oborito bwa KTRH because you realize abantu bakuru Bogusero bagenda bakabosongo ose kwanyora bakogenda chi private spend chibesa chinga senjo tutabwati facilities gisaini yeah na ramariogo akare kwena nwa mugabana batuka mariogo gocha wodi yanyara mariogo buna isaine kana nyara bande bako monyana mariogo taraisa na so far na ira mariogo ase wodi yani kabere ntuto ko receive ya mariogo ita sub county level sub county level ya ito niranda iko no to ko receive ya mariogo actually una ajire kabere mariogo ya abeire po ikase chi facility jito yeah
Mbia kabisa niko nande nara meto kusoma SMS rinde musa malenga aya ngoro jinsa maja ugembo machoge akoboli kwane go chiaso abuga mwishimiwa aya buno morai koroboge tutu noro jenga abarai ba getutu nigo baro kira bagusi obokenyomba obobe baorokiria bagusi obokenyomba obobe nilingane ndo jeng didinkwali nilitimeti na semusani ganyorwa musani ganyorwa tigamweraniri egento ntaete gosaba naende ngori kwese omugabana oito ontaete komusaba stand farm tabaise kobaga Kisii County oise korigereria abagetutu ko omonto agokwana agotaka koba ogotete omogetutu tokogenda bomachoge ogokwana aete gotetea gucha una bono functions ibere isato chiabeire bono yaikere una abanto totaete kwebaga Kisii County ncho ntaete gosaba remain koba abanto ba Kisii County no mugabana gakora abantu baito tiga understanding abonsi nabaye lakini bono mweshimwana njenga bwo kubodi ngobono takire go chama kyara lingane limbo getuduria jakirtaro akikurasa mo senate no takire go cha aikaranse na bajumbe ba getudu baikaranse no mugabana bagwa kasa team. Yeah, that is possible. Singing Chomborere is the president of the county. Governor is the president of the county. Nero wente koleta bantu bayam. Nonye naya abana baho nyore bakurwana. You will make sure nga kwa baikaraziro bakwanira. So the same trend abwente kubwati onye no mweshimo nyonga kero kende bataite kodiba. Gusena bachumbe baito. Ediogoligia no korangiria baraya baikarasense unabarai because they are representatives ba bananchi. Bashe barore siri go sorire basoro. Igo nchenta gete gotebanga ogo ichamo negendo kiengencho mono keragere county ite ya Kisii nyare ukin. Iga mo requesting the governor very fast. Arangiria banda ba sorwe program. Mbia kabisa mweshimiwa kero bano tuendelea siringana ngokora ture kera na ndirengete Bogusero Gusii county ya Kisii. Oko igwana kwa Simba mugavana na mo senator. Nkore tamagendro use kero bono bali fa pad nalia magenderaje. Hapana. Oversight yebe kwa ngane birenge byo. Abantu abo berekere baraba mo remember nga mo senator ko ba at national level. Nero kro wasait nero gudusugumira kibesa kuru Nairobi chikero omugabana mago dispute kibesa into ward levels. Because there is no way around ngoyo ma no any chielio nyore me kungusa gojaye kungusa gojali at the end of the day sisi ndio tunaumia igabanta ikaba wakasa team nande ni mapema ni mapema mbaja gete mapema mbia kabisa visongo salimia mheshimiwa Vincent atatoka kwani maiga mange John Job Ondieki atatoka kwani kuru agote yale from Topa Majengo Rock the Inn Duke Machine kuru na keep up the good work no alime tantetia sakuru kini ate no alime yumurwende utumaye SMS ne vile bitotikareti ende tutebani ikadoro no mheshimiwa lakini mheshimiwa korangana ne bizo kwere sire ase wori yao ya Bogusero chipara chiskuru chinyagitari mangana agrigaja ndoche na uikochi kulingesa atimono kubikirania simya ketano kera gwate biri mechando nere Bogusero tigango tebi omugano yekerora abo mororo that is why twaetia a period to request to raise a motion to what we call ward development fund. Omwe msio ise kotoka ngano wajibesi ya okumanage. Nabo konyara gosorwe program ikale mali kero keno ega banata mwe. Nabo konyara goria raising school gete neganiri ECD class kwanye begera chibesa. Nabo konyara goria raising likoli lingo konya lira abantu baito tigandi igorire bepa. Ige keretora introduce what we call ward development fund. Emermeto kwana ya oboremi emermeto kwana yepara because for example uno mwa msiede raise kwa iru 30 million aso mwako yego 2023 chiwese jina ijikorani ward yao ya use oise korosi chipara no enisa to gosenyo mwako uyu ne chiwese ijo orosi birasi no nyembitatu obeka maje eke wango gete okonye chigurupu no nyenye isana eso mwako you can realize nabonya gwasukire step otogo chiko ndo mwako ndebo na ndo begero jibesa the same so for 5 years
okonyora ng'ano ene emechanderi arenge ward yao kwanye koreas igonche gento ntagoteba ng'eri ogori omochando bwa echiward negere torabekero chibesa chia ward development fund na ichiranyare gosorwa emechando echiward ega tugiringana ya BBI njabwate gende kyo igoro ya World Development Fund bono akimura chigosukuma rende motebina ebinchibese chiche omweshimiwe kertwara abachumbe baramba sukuma chibabanyo ati chibese cia CDF no chiri maminjeri chikuna konyora ikamburugeti secretary eroro nonye no mugaba na koira na etamu yende yakabere aise ko introduce chibese echi abananchi bachikurige banyore ng'abakorera amagendero automatically they will feel ng'egasi yakorete through the MCA in cooperation no bongabana igera atoke ng'ana ne mentre mileage at the same time na agachiro mugabana bono no ikero gochikwira ne saba na incheri yakabere kubatebi ng'abono ntagete mong'etamu yende nkore meroberi na tigirita itakuwa ni rahisi igorende ginta itagoteba ngeringa amang'ana BBI program ene ria antu baito batategeti time konyeso njabwate ebintu ebiya biare gokonya omwananchi because yaganiri chibesa chirane ground inse kabisa into ward level chichake roro chikonya abananchi unabono nje rese ward ya nabagariri erenene ng'ere ligujibesa ching'achibekire account ngo manage I will deliver as a ward ya use because obuyambo linga tari nenyorete kindu mutenengo it is out of struggle twasukire pore twasukire pore igo goetera asebo gimabona eteire nabo nkonyara korani omochando bwa abantu baito tokonyane to make sure nga twakonyire twasukire ward ya at least ekiwango gete mbia kabisa mbia mono kero twendete koba mona chini nyachoti akobona mburi mweshimiwa ngakiararo bereti goro yebyombe ao no ne bya bangina asebu ward ya Bogusero kiana barabu mbata getobo konyi wetera obisio mu MCA mangane byombe kwanza nakina teba ntobwa timere moto goja kulika abantu bonse abantu baito toya kubalika through ebyombe bachi chamo nabona teba they form a group tuligenjera yogo konye ebyombe unanje ninde tayari because so far ningendete ko record ebyombe manyangambire ngambu atase ward ya tumanye ko genda gari turi kwesyo mugaba na tubatega abantu baito being that thing and twabwate mabagayigas barosire ebyombe tenga chibesa side chire meant for groups erinde toy mugijibesa eji to support abantu baito banyare gukina ke magendero nari turanyare gusirio boke bago nari turanyare gusirio borebyo bonge at least abantu babe busy batoke babwate kiba kunyara okora rituko kubwakira bimon isa prevent budget kimuranye dio tukodara ne kabwata mangana each pasali na abunda ndage tukwana kinenda so SMS yemo iPhone kutoka Bogusero Raganga good work to Vincent mwambie tunataka basari kwa wingi sisi kama student rada abana ba na reitoro chukwanera rada na batakete chibesi basari kyarabo na banafunzi ngakyo shimigoro bereti kire word renge kwegwa ase so far aso mwako ego 2022 2023 kuringana na budget kire word ne chagu 3 million so you can realize unaona 3 million ya say word inkoru kuringana na population error ne chinge lakini we will try our best erinde turikira abana baito epasali erinde naende mbasa benga tutwara obore merikira atoke ngatonyore ti round ye umwaka onde na igo ikatobeka marieta yo ni record at least yo yonyore to mwaka oyo osoyo mise ti umwaka oyo to make sure nga gotogo so mwaka onde na roko bate first priority erinde gotogo juiga we have request ega bananga chiwese chine chinge and we are in agreement nga kama 2023 2024 oitabire nga nachi kore isi chibese lichie pasa into 5 million iko this time around into chake na 3 million egento kiganiri nobo remerly into chake kwa na chibese maybe by April kusamash iko epasa ne karoro na bana una bali tayari gosoma bara will make sure nga to support financial asense mai pasa ngora dure na banda batene kuna bago banya ole pasa ri ngakia ora kola se onda kete ko request ya bantu bali nyasa ikire gosesenia
monganchire konda gosero muntu okunyabira abantu bari nyasaye kire gosesenia am requesting kindly asomo ebugwanja gaki mutu wanjire gotogochaka mangane pasari gaki tori kire abantu bari batabwati kabisa kwanza ana request kindly tori kire abantu bari batabwati kabisa because 9-20 into those bwato gosemelinga litu kelimo to improve twenyare twins ige pasari around ya am requesting na ndenta gete teba nga where wishes bari bara se word ni mai tenga nimbwata batenengu banta batenengu se word yani taba ise ko number 1 o ichore de form erinde na ndeto ke ngabono na buturi ikerete number 1 tukatigira banta bataka ni manye tenga banta baiga mo especially abasomo mbanje teko ba number 1 go ichuri pass igonta gete ko request nga abantu bari bagare mali na bara betamanya no kumanya nge pass ali njaji but I will make sure njo monye na I will take time neba no muchaso mujingo genda ngaki kishingo muntu agwe passari no muntu tenyarete ntori ko genda ko ena ne passari kiaresiri gotingange tio ndekwense isone that infiriti nga tokonyo uri otabwati kabisa embe kabisa obisi ya unga kia bantu baga bakonyora sensembe Bogusero kiagara ndire dokorana amangana go igata ko igere akibona aho gotumie mbinu waderna Bogusero ya nenen akimashimbo gotumie ikera bantu bao Bogusero nimbwata obisi ya na se sub county alia mosojeri otayo obisi ya nimbegete abantoro nimbwata mo ward manager nimbwata no mosek obisi ya ni gete kwa gajune dirchimiere onta que te van a obisi ngotumia ni sub county actually MCA Zimbabwe ndo tuara chi obisi abande bagwate oyo rengororo a kombwete so na ta que te koenda that direction a kombwete lakini serikali neta chibesen lakini serikali chibesen chiro chiwodi chinde tode barajo magenje chinde na ratali chiwodi chinde chaga jiro ready chobis so I'm also making sure nga ngosukumande award yane chiwesa chiba rokete chukwagacha eobisi yo MCA iko so far eobisi ngotumia ne sub county lakini ningeta abantu bonse karibu oro personally ngotoka ndoro litukulia Jumatatu litukulia Jumatatu kujagera chinsa ibere uika chinsa isano na ibere iko amatuka yande because ngo attend tore assembly litukulia Jumaine na Jumatano na Alhamisi yukaniria raisinga Friday neri tukolire bisi toko genda matanga ikona bera toke na bonda so bisi jida ikachinge na ndenso lakini ri tukonda iteko promise abantu ngo toko bisiane neri tukulia Jumatatu igama tukanda yonsi ko bago ijoro na baba konyora mo ward manager na ende is a good man na bako attend bi nalo kuruguna brand chote otera kimweshimu katika kwandinga na ye pasari mono ikiagera abanda batenengu na bakweri pasa ngakia uchokora endekina ki okorera tegetiku ngakia uchokora na bachibu bagokonye kwindentwai abanda brother kire konyora pasari again ntategetiku any courage is what we call corruption is amane pasari because into bwato mugano konyora umuntu atego 750 amanya koreta li to bisingache kuligirwe pasari ekyo ntageteko gekana na ndengirore personally ngogenda ndi gwetera marieta iko make sure ngo muntu erieta ri ayo eteri gwe pasari no muntu re very needy ntori kogenda ko muntu e pasari blindly and I'll make sure webo korisiwe e pasari ya Bogusero no mwaki kuro Bogusero because into bwato uroiro buse ward yane abantu bagorira kuroro bagenda baje waga chikure ward yabande iwo we want to encourage ngakero muntu agache so atige kwagacho bande igo weba ochenjiti kura yaya kagenda bande agenda ora chiusabe pasari igo ekina kiente getangani nkogenda gukora I will make sure weba utagete pasari we can check it through my system ndorenga no mwaki kuro Bogusero secondly I'll make sure no muntu ndo kwenzi ngo pasari no muntu mutaka ka kigo chiratigare bono ryo we can consider ba bande igo rende ngatari ngange tonde kwenzi isoni that na feeling tuliyenjere yo support yo abantu bari very needy na bari at least abana babagende school baje kubakonya embe kabisa ngakina ndo mwishimiwa ukora dende bano wathere nambari bage chikore sikora kirimo na bao wathere nabo chiko tumia ekwende ningo ikere abano mwishimiwa nambari bago tumeke ekenyomba buna nje ni nyomba kitendo nyomba ngakibona utakete ko bya nyomba kera Bogusero ni ba nyomba
Nakyo nyombe ichama. Ombwata sub-location inye as a ward yani. That is why ekerengo chore committee yani passer. I will make sure every sub-location. Why jode usimbano je? Yeah, already natural. I'll make sure every sub-location is represented. So abanda una bago chikuikara semesa, ba make sure nga abanafunzi baruete, for example Santa, naba, abaruete Matiego naba, abaruete Bigege naba, osora ganga nabwa. So nto bwati manganari inchesa mangane pasari timbwati moiri, timbwati musani. Again to kero kinko request inkeringa gaki, inkeringa tuanchirane. Chibe sa chiri ching kechira toke unaona 3 million. Nchibe chingera lakini we will share it equally. Esa abantu baito bonse. Yeah. Mbia kabisa mheshimiwa tuarode na abaheshimiwa bande barabara kodre bintu eno gwatana pesa njira so kurwa se county bana mojo so supplementary budget asa matukaye mie yamo ayru kurumega nki kwara kodre asigodi ekero ganyere terende binde bibatoke aneka tokora na chigodi jinde abantu bara mekutano barate mekutano yabasai bara kodre mirobeli ingiora de na wa kodre osora de Bogusero na aya na ara kodre bona ni kujindo kora mono anasa matukaye mie ri kyanae bandete kwe market again tege tangani no ko make sure na identify rebyombe byane byonse by names again tokende na abeire ko attend ebyombe binge togoshana barabwigito takergo chigokora during my administration again tokende na abekira basaye mupira unabona you can realize tarehe 26 mtu abete boko otwaro micheza se ward yani. Egento kende na introduce a system. Unaona tubate skuru etaite ko kusira kabisa esiku. Ekorokunga St. Thomas raganga a secondary. Skuru inaona asomete form 1 and 2. Lakini abanafunzi batamire kuruwa bonse. Bachire jiskuru jinga so far unatokwa na iga umwako yo igorete atwabwata abanafunzi 54 boke skuru iga men encouraging unabona na arwete promise ngatebanga eskuru ei because ndagete boke eikere shinde na tebeteranji program yetamu yiga togo chigo chaka I will provide chikuni some few bags of maize ngira se skuru chikete for the program ya lunch. Irinde abarimu watu ware humble time na wanafunzi bato. I'm also encouraging ngateba njibika personally. Mwanafunzi onde bwenzi wa attend school. I'll make sure na atare nere for the next 5 years. To make sure nga ngobaligere tore pasari. Iwonta yotanga mwana onde bwenzi wa attend a secondary school ya Bogusero. Nitamwandikia personally. Lakini arunye mojumo tak. Oyo rueto mojumo ta. Na ate baba tenengwa babonse. Batenengo rapense mengaki. Na bantu baminto. Ka kina ende bono muntu kwenyalire kero ko endoli kerwe pasari gosene asiringiri 3,500. Gaki no enya sa akorabo. Akorabo. Mashimo kerto endrete watere skuru ya St. Thomas raganga ya bana kutamabale inki kwa roromono bana bara tamire kule skuru yi. Agentege tangani management. Yarengi very poor. But mapping mba chore committee ni. Ekogenda kurane program yi skuru ibon. Secondary abarimu mbarengo baise nekina I want to agree na serikali nga skuru ende onzi gotwara abarimu baise ine nekira abanafunzi baroro squeeze skuru eko abarimu depending ne namba y'abanafunzi bari ase skuru squeeze skuru eko abarimu depending ne birasi mbirenga birase skuru so I want to encourage abayibori baito baira abanoro ekire baba ikiri obone nsemo y'abarimu bantigere nsuku make sure abarimu mbare skuru in time nsuku make sure abarimu ba mentiru nonye mbali beji subject jiri batarengo unabona ntu amise tyo mwarimu o maths and you can realize maths ne subject a key subject ebwente kuligere ligwetani nonye njose iko I'll make sure after na atwara abanafunzi baisa inali abarimu nabara weka baboro weka to make sure abanafunzi amba bwate lunch bia erinde na inche ko berigas ngana sukumete skuru yeka goro igonge community nga neji skuru chons
chirase ward yane school te yonga it is only that na feeling eyo abanafunzi baruro baher yeah kumashimika turi ko kirana jara jinsa ibere na chideka 43 na dagato ko le banga tumyo omyoka sensemeri assembly akimono na dagato ko regana ebirengo bibutaka bigende to kwene kiwasoro ngoro usino na sisema ya Bogusero na bakonyora mpira nete usibita mbororo poverty na mangana ya kwirira mpaka antu banya marua na kitura akoro butaka obo sensema ya Bogusero na si county ya Kisii mheshimiwa Sedeke matori kwa obotaka boro bwisorova tante benga Gusii ito obotaka mboro na inde yukaniria raising abantu bagwato botaka na bwa bange kubwa bande bonso una nachi goteba tigatuita beto to form groups tuchage Quran unabono tuise korosie group ga tuchage gusimeka no enemete yukaniria raising emete ya after ya mire nonye ni intune serikali na boto kunyara ko remete ito ne some areas chiri tagetemete because into tagetemete menge Gusii egento kende tigato chake go train into kwebeka into business biashara is not a mass ngoto arele 10 oto arele 100 mao chake lero igaba nafunza ao tera abantu baitu umwanafunzi naro yo mona ariko nyoreta uno imugeti chinju chikarangire ogupimira umuntu 10 20 ekere naje guchunguza nganyora ngo mwanafunzi oyo agasoma Kisii University lakini umwanafunzi oli onda process yo kunya gupima chinju wako gupimira kiribu yani ago gupimira chinju cha siringi 20 lakini ya yeso mondo uri kwa ligerere kwa bere ni kari dewe yako kwa bintu byaye yukaniria rais nabako moemia omotebya ya keep change mumroli yagarangire chinju emeke bebere lakini at the end of the day nabwo yagiri bwisa tujaye amane kiri gotari monta ibira tigatu engage ourselves into business tigatu itabenga ki mere moteyo togoja kulika abantu bonse rero igasimba na jagrade ya mabaga yegas every ward we have 45 wards emere meine rengara aja kero mo MC ali ka bantu bai una kire tuna bantu more than 3000 so abantu abuni mbwate mere mungu bali ka bonse bino so the only thing inogonya gokonya na asili na inche konda nyore chinguru financially ni support ya bantu bali tayari kuchaka ebyasara mbiye kabisa nkiro chikubatera nabe MC bande bechi ward chinde kwenda kina maganda jira se county ya Kisii anakatulita matukama yantu anachiseginja akabera se county ya Kisii mbono waso etomogen na ino gani chiseginji bana jiwa kai kurumaiga agati assembly ne executive gose assembly ya Kisii seginjiri kwa gasha bwa mate no buya na ende ekerota gete utwara basani abange make sure you are humble don't engage yourself into business bitari gonyara okonya abantu naende abantu bagere bagotumete mbago tumetio chigurwana ebagotumeto ende gwira ninse obaretere kendo baire bachikuri igo ise go enda assembly nganese igwagenda ne executive at the end of the day you can realize ngana abantu bao be ward bakumia I want to encourage nga oigato ichama un MCs and I'm happy we are friends ngoshia tora mangana mange igo kerembu atege ndokende ngiduna bono am programming ko oreta ba na boda amo bonse ndikwe sima vero MCS to iche to ba support financially nimbwate program taito ko bachaki igo to iche to ba support in terms of money na barabu bakine yeah Bogusero ngwali getikero gaibye ko mweshimba mbale bali getie okababwa ogatangana abande ngo abareta ni board osembale ngi wiring mojerende mba wata idea gete osebana barore bakirete mpaka 2027 baje kuri bwo natangazire boire nande natabye abantu nga jitimbwate bobe bonde wensi na balia bako tuali bali mwali dibro your competitors amapi unabono ma two of them ekero bochibo bisabu arenge ugatangaze tu ba pride actually oyo maka ba short list ekira beta short list personally na kirete no nyagabana nga mudebi na arorere lietari oyo muito igo ko consider make sure one consider oyo because is one of my competitors to algeti chikura na baro iga sabantu bari tu arenge 15 timbwa atibo bisana unde wensi 50 money
atwange 15 timbu atebo isana mondo nde kwense we are friends na ndego tuo umirane na bane function ngo bandiri baga bakwane banda free of charge mbega busumwe shimesa libiro bya chire bono karunge ringana lya lyo mweri ujasumwa njumuliro mu Gusii mu Bogusero estokoro mu lobiro asemambia nyuma ntara akora ko nganjiro murali meke tangazo wetera ase obisiane uno mu MCA nora wango buruire mbwa jitewe mefugo antrax bono ndeberi mwanju muri gwedere kamera rimwe ishimiwa ali ara kabisa ntonta geteko batangazira na initiate program kujakire wiki yetu ajakire lero nto chichi mefugo yetu ne jetongu chisindani ikona kinata kamba tangazire ambate binga a department ya agriculture livestock na fisheries in cooperation na Kisii County ntwara state program yogo chakira chitariki 10 ontagete ko bari kwesinga abantu beroga abantu banyamonda abantu banyabigina muchi muire chombe chiseza mone bimoni bibetu chisindani igotara 10 egoja kwa beroga nyamondo na nyabigina tarehe 11 ebarabe matieko baberera na nyansarandi ere matieko tarehe 12 abagoja ko baraganga e primary baberwora primary osunya ganja market then finally tarehe 16 yira abe wiki kurunze mbaja babenya matuta primary St Patrick's primary then finally Mosocho market e program eyo amalio ga ina ye county initially bana letenga ba kireba ko enda ko beta chombe mbaga kanisa so na request through my leadership ninchente ne program eyonsi ninche ngoja kumanyuna abanyagitari bagwa kano allowance yabo ninche ngomanyuna bago ike site babete chombe chisindani aya uno mulimi gashogora no koire mefugoro ebetu esindani na ndonye kobe buyo nyirani ese kwanyerusi igo to baise gwakana no ene chiringi e program eyonsi njuno mu MC ino na nyetenenire I'll make sure nga ya ire muni bya ira jombe jya ibintu bya ubwate bibetu chisindani erinde nande omunyama go kuro nabone ngombe for example kutobaisa ko bomwango sokuri ngwaro che bali baliete abande babimbeta amaboko wana nyagitari bali abande nyagitari bali igo buroire mbororo mo baise kuri enyama nabantu bali bayito bakonyenya chombe tafadhali mo baise kuja konyenya chombe jirwali da se wodiane ngoja kumanya igori oli nkuma na turamona nkolera abungo baganeria maya basabera maya gutwaja kiro mwako munyi ande monsabera ni sana emerme mwangete ne mekongora kine wetera nyasaye I believe ngango nyakora ture tugwatira netamo na ino asinjirire ngia tenya saba senisa mbya kabisa bono sara nena bako nganjira ngoro muroberio ikaro jiteka kianda lero bone jito tigera Joshua togoro muroberia sara ngate na bako nganjira sabe togoro muroberio yasinjira beno bimono mwanju muri karo kwa bera mana into stoja geto muroberio yo ko jisa 12 togaswasa magaseti twakwanira mange na rekro mushimigo itaja Vincent abuga kurwase wodi ya Bogusero twakwanira manga se wodi yae aliaro breti go chigokora andi tukira ngwana bari gwetia supplementary budget ya county ya Kisii to semerete na bako yetia amagendo bono ngosa seria ras wodi jito anira se wodi ya Bogusero yigotoka se bunga ya kitutu jaje south e county ya Kisii njina wake nembe mara kro waja kuri Ndizi TV ne response mubusi yenda kubati merobereto ya credit kutumira nankyo asomro lwensa kya Eliane Brighton makore cross Joshua au talenge kwane kuna chibicha na maliga go chira sinjera bene kroto rengina sala nyarangi ontita Nigeriane Brighton makoli thank you asante